Kèng abâ'na. Iyâ, torè. Assalamualaikum, Pak Firman. Raden Bagus, standby. Assalamualaikum, Mas Firman. Roland, juragan sendal jepit. Langsung standby. Rè Keddhu Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Opelan. Mator sakalangkong atas gabungannèpon jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang AR sè bâdâ Gabur Saudara. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang AR, yâ, torè. Assalamualaikum, yang di Bâbâlân ikutan standby. Assalamualaikum, Kè Janggo Eropa Tèmor bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terakhir kurang jelas. Mungkin ada yang bisa bantu. Mas Jeffrey, sè bâdâ è Bâbâlân, jhughân Pak Wahid. Sè ngikuti Kauliah 371, jhughân absensi pagi, tonton siap marèlè pengajian Kauliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Jeffrey, pas ya. Assalamualaikum, Kè Janggo. Cek, cek, cek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Kè Janggo sè bâdâ Rumbia Tèmor, atas absensièpon, ngèrèng standby. Bingkèngnga Kè Janggo. Yâ, torè. Assalamualaikum, gabung. Assalamualaikum, Larangan ikutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jagung sè bâdâ è Partellon, Lenteng, mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân selalu aktif monitor pengajian Kauliah 371, ngèrèng standby. Sè bâdâ è Larangan, pasèra ka'dinto? Riki, Riki, ikutan, standby. Èngghi, mator sakalangkong, Mas Riki, atas gabungannèpon, ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Riki sè bâdâ è Larangan, yâ, torè. Assalamualaikum. Mas Hendri ikutan, ya. Mungkin bâdâ jhâ' kaca bisa bhunto ka'dinto kènè'. Yâ, torè, bingkèngnga Mas Riki. Assalamualaikum, Man Purawi gabungan. Firman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Man Purawi, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Man Purawi. Yâ, torè. Waalaikum, Dir. Assalamualaikum. Dua, tiga, satu, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tarètan sè bâdâ è Sobu', Bang Sembara. Sembara. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Sembara, yâ, torè. Waalaikum al-barokah, ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè bâdâ è Lu'-Ghulu', mator sakalangkong atas gabungannèpon. Biasana sebelum absensi pagi, ampon standby ka'dinto. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèng Al-Barokah, yâ, torè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Musafir sè bâdâ Sogiyan, sè ta' pernah live, Sogi malolo. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân, bâdâ Bang Abi Saib. Biasana lako bâdâ. Bang Abi Saib sè bâdâ Kalebbengan Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Musafir. Iyâ, torè. Ngèrèng manabi bâdâ bâkto ghi' korang 4 mennit. Iyâ, torè. Assalamualaikum. Selamat pagi. Bergabung. Lanjut standby. Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Yâ, sampèyan, Pak Dahab. Èngghi, ka'dinto. Èngghi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dahab. Sè bâdâ è dâjâna, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Jhughân siap tantona marèlè pangajiân Kauliya 371 melalui pengeras suara pas pangajhendhur, Pak. Mator sakalangkong ngèrèng è bingkèngnga Pak Dahab sè bâdâ è Lembung Tèmor, yâ, torè. Assalamualaikum, Kang Santri Lu-Gulu bergabung. Assalamualaikum, selamat pagi, lanjut standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Sugadang sè bâdâ è Gudang Garam. Patèyan mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Virgo sè bâdâ Jabal Ausat, Karai mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Gedeng, yâ, torè. Assalamualaikum, Pak Bir, ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. È Lenteng Bârâ' bâdâ Pak Bunga sareng Mas Iqbal sè selalu aktif marèlè pangajiân Kauliya 371, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Bang Indra sè patoghuna nong Malang, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Iqbal, yâ, torè. Assalamualaikum, Bang Firman. Jaka Manding bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Jaka sè bâdâ è Manding. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, mudah-mudahan selalu aktif memonitor Kauliya 371. Dipersilakan standby è bingkèngnga Pak Jaka, yâ, torè. Assalamualaikum, teka te'-mete' dâri Dua Labu ikut juga. Assalamualaikum, Mas Ivan di Rombia Timur bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè dâri Dua Labu, Bang Amar. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Sè dâri Rombia Tèmor, pasèra ka'dinto? Mas Ivan di Rombia Timur, kawasan Lasem begitu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, mator sakalangkong Mas Ivan. Kawasan Lasem, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Ivan, bâkto korang samennit, yâ, torè. Assalamualaikum, Kang Santri bergabung. Assalamualaikum, Bung Tomo bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Santri sè bâdâ è Lu-Gulu, mator sakalangkong atas absensièpon, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Tomo sè bâdâ è kawasan Al-Karawi, sè selalu aktif marèlè pangajiân Kauliya 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby. Ngèrèng, karè satengnga mennit terakhir ka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalebbengan Bârâ' Ru-Bâru ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Abi Saib, ghilâ ampon kasebbhut. Bâdâ Bang Musafir ngabsen. Mator sakalangkong Mas Abi, sè jhughân selalu aktif mengikuti Kauliya 371, jhughân memancarkan melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon, pangabsen pertama, ghi ka'dinto Bang Aka, terakhir Bang Abi Saib, sè dâri Kalebbengan. Mator sakalangkong sadhâjâna. Saporana manabi bâdâ ca-kaca sè ghi' ta' kasebbhut. Ka'dinto mènangka keterbatasan bhâdhân kaulâ. Insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Langsung standby sadhâjâna ngantos acara Kauliya 371 dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بعث نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للأنام، واختصه بشريعة سمحة مشتملة على الحكم والأحكام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله وسيد خلقه أفضل الأنام ومصباح الظلام ورسول الملك العلام وعلى آله وأصحابه السادة الكرام. أصبحنا وأصبح الملك لله. وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله، أمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tor jhughân, insyaallah, moghâ tettep kèngèng kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bil akhas sadhâjâ para kèyaè, para ma' kaè, kèyaè ajhi ghuru ngajhi sè jhughânan, insyaallah, sami-sami èmolja'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân para ustad, èbhu nyaè jhughân sadhâjâ ustadzah. Langkong-langkong sè sodhi nètènè Kuliah 371 è pagi mangkèn. Pagi lerressa è tangghâl 20 bulân 11, 2020. Sè dâ' ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi beribu-ribu terima kasih. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para parèli. Sadhâjâ para parèli, ca-kanca tan-tarètan sè kalabân èkhlas atè sè ngarep bâbâles molja dâri ajunan Allah. Manabi aparèng bânto'anna aktif istiqomah setiap pagi kaangghuy memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto sè èpancar ulang melalui banyak frekuensi, saè frekuensièpon 2 meteran, saè frekuensièpon Orari atau frekuensièpon Rapi. Sè dâ' sadhâjâna parèli-parèli, dhân kaulâ ngatorraghi beribu-ribu juga terima kasih, tor sakalangkong sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân sè memperluas pancaran Qauliyah 371 melalui FM radio, melalui internet, jhughân melalui langsung lewat pengeras-pengeras suara sè dipancarkan melalui masjid, musala, madrasah, tor po'-compo' bâng-sèbângnga. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, jhughân dâ' ka sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi beribu-ribu juga terima kasih. Mator sakalangkong mandhâr-mandhâr Allah abâlessa sè sanget rajâ. Bâlessan kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn dhân kaulâ èparèngè mella' polè. Tor mella'na dâ' dhân kaulâ Perak, mella'na dhân kaulâ Jember, Jember bân sè Jember-Jember. Karna dhân kaulâ bisa mangghi'i ca-kanca, bisa mangghi'i tan-tarètan, bisa mangghi'i pencinta pendengar Qauliyah 371. Sè insyaallah setiap pagi sadhâjâna para pendengar pencintanya selalu aktif mengikuti Qauliyah 371 ka'dinto. Kanikmatan sè sanget rajâ. Karna aparèng bhâghus manabi tadâ' sè narèma, tarètan. Apa artè dâri kabhâghusân nèka? Alhamdulillah, alhamdulillah, pola teppa' dâ' ka bâgi'na ponapa sè èpadâpa' dhân kaulâ panèka hal sè bhâghus mongghu Allah. Ghi mandhâr moghâ sadhâjâ sè narèma tor sè nampanè kabhâghusân panèka. Dâri dhân kaulâ bân dâ' ka sadhâjâna, mandhâr-mandhâr padâ kèngèngnga sè barokah, kèngèngnga sè manfaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mangkana tadâ' sen-busenna, tadâ' bukto-bugghâ, tadâ' bu-ambuna, tadâ' rè-marèna. Qauliyah 371 akan selalu tetap mengajak tiga hal sè sangat penting neng dâlem kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan. Pertama, ngèrèng sadhâjâ rèng-sarengnga bânnya' asokkor dâ' ka, rèng-sarengnga bânnya' adzikir dâ' ka Allah. Ngèrèng sadhâjâna mabânnya' adzikir dâ' ka Allah. Ampon la bânnya' èngghi keterangan-keterangan soal dzikir panèka. Sè ka'dimma jellassa kaulâ bân panjhennengngan sè ko-lako nemmo bingong, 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 bingong. Kabingongan sè nyata manabi tadâ'na kamampowan neng è dâlem abâ' karna korang semma' sè jellas dâ' ka Ghustè Allah, ghâmpangnga mangghi'i ajhâghân-ajhâghân sè korang saè. Ghâmpangnga mangghi'i pengaruh-pengaruh tidak baik. Ghâmpangnga mangghi'i kabiyasaan-kabiyasaan buruk atau jelek. Ghâmpangnga atambâna sajân dâ' ka sè jhubâ', dâ' ka sajân, dâ' ka sè jhubâ', dâ' ka sè ta' bhendher nèka sajân tamba lebur. Sèng teppa' ka sè lakar bhendher, tor èkabhuto neng dâlem kaodi'ân, baik kaodi'ân è dhunnya kantos ka alam akhèrat, malah tidak gemar, malah dhâddhi ta' lebur. Panèka sè sanget berrâ'. Bingong, bingong. Bingong, bingong. Sèng la bâgi'na abâ' ka sala, pas pangghâmpang sè nèka. Sèng bâgi'na abâ' pas ka sè sala, pas pangghâmpang. Sèng teppa' ka bâgi'na abâ' sè mangghiya kabhennaran, sè mangghiya kalerressan, karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka pas dhâddhi rumit, pas dhâddhi malarat, pas dhâddhi sulit neng dâlem kabâdâ'ân. Dhâddhi, hal kabingungan sè kadhi panèka tadâ' laèn jhâlân kalowar coma mabânnya' adzikir dâ' ka Allah. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Jhughân Qauliyah 371 ngajhâk polè, masajân tamba enga' abâ', jhâ' mon abâ' ta' èlopodhi nè'matta Allah. Masajân tamba enga' abâ', jhâ' mon abâ' ta' èlopodhi, ta' èlopodhi, ta' èlopodhi, ta' èlopodhi nè'mat-nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè salalu abhung-sambhung nè'mat Allah. Abhung-sambhung nè'mat Allah. Ta' ghâ'-pegghâ'. Lerressa sanaossa dân kaulâ bâdâ neng teppa'an ta' sadar diri. Angghep ghâllu asarèn atabâ tèdung, asambhung nè'mat Allah. Coma abâ' ta' tao. Ya, termasuk dari kenè'matan sè asambhung panèka èngghi istirahat, èngghi asarèn nèka lho. Asarèn nèka mon pa'-teppa' dhâddhi bâgiyân nè'mat ghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kor pa'-teppa'. Kèng bâdâ asarèn ta' teppa', oh, bâdâ. Akadhi asarèn neng bâkto solat ta' teppa'. Akadhi asarèn neng è antarana maghrib bân isya ta' teppa'. Akadhi asarèn jhughân neng tempat ngajhi, neng tempat pangajiân jhughân ta' teppa'. Ghun kontèk èpangacapak. Mon ghun kontèk èpanyarèng, mon ghun kontèk èpaènger, èpanyarèng, tetape ternyata pangajiânna ètinggal karna orèng asarèn. Nah, asarèn nè termasuk ta' bhâghus, asarèn bâkto ngajhi, asarèn bâkto pangajiân nè ta' bhâghus. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Di saat kaulâ bân panjhennengngan asarèn, asarèn dhâr-bhendhâr, asarèn sè teppa', ta' èlopodhi nè'mat-nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, kaulâ bân panjhennengngan bilâ la asarèn kan lepas dhâri kakobâsaan, apa? Kakobâsaan abâ', tapè tetep salalu bâdâ è dâlem kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'imma kaulâ bân panjhennengngan èjâgâ. È sa'at asarèn, sanaossa abâ' anganga, ta' èso'-paso'è napa hasyarat, ta' èso'-paso'è kèbân-kèbân sè abahaya'aghi. Tadâ' bilis, tadâ' bilis maso' ka kopèng, tadâ' bilis maso' ka èlong, tadâ'. Nè, tarètan sadhâjâ, padahal kadhâng-kadhâng jâgâ tèdung ghi' buru marè ngakan. Nah, kadhâng-kadhâng teppa'an tèdung ghi' buru marè ngakan. Lèsan kaulâ bân panjhennengngan, mulut kaulâ bân panjhennengngan, kadhâng ghi' nèka bâu makanan nèka lho. Bhunten nè. Tadâ' lis-bilis maso' ka colo'. Coba pèrèng, pèrèng jhâ' koraèn pas abâ', èntarèn bân bilis nè. Tarètan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, nikmat dari sekian banyak nikmat, lebbi-lebbi nikmat kaulâ bân panjhennengngan èparèngè mangghi lan-jhâlânna, kadhi napa dhân kaulâ mampu ngalakonè sadhâjâ parènta-parèntana aghâma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nikmat nèka. Mangghi'i lan-jhâlânna abâ' kèngèngnga kamampowan kaangghuy ajhâlannaghi sadhâjâ paraturan-paraturan aghâma. Nèka nè'mat sè sangat rajâ. Lebbi-lebbi rajâ, rajâ, rajâ dâ' jhung-rajâ'ân, molja, molja, molja dâ' jhung-moljâ'ân, tèmbhâng daripada nè'matta kita ommat Muhammad, èparèngè nè'mat èlahèrraghina bân èotosanna, èlahèrraghina bân èotossa Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yâ, pas kaulâ bân panjhennengngan kalabân bâdâna Ghustè Kanjeng Nabbhi, dhâddhi andi' atè cinta dâ' ka Allah, amarghâ cintana dhân kaulâ dâ' ka Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kapojhurân kanè'matan sè jâ-rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng, paongghu-ongghu sokkorè. Paongghu-ongghu sokkorè. Tarètan sadhâjâ pencinta pendengar Qauliyah 371, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor sadhâjâna sami-sami èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma kodhu enga', coma kodhu kènga'è. Ko-ngako cinta ka Kanjeng Nabbhi nèka jhâ' ghun coma ko-ngako. Andi' artè akoaghi ongghu kalabân buktè'è, maksodda buktè'è. Jhâ' ghun ko-ngako cinta ka Kanjeng Nabbhi, hadir ajun-brujun ka molodhân. Wo, mon bâdâ molodhân nèng dâ'-adâ'. Mon bâdâ molodhân nèng dâ'-adâ'. Tapè mon bâdâ parènta dâri Kanjeng Nabbhi, ngala' bâgiyân di-budi. Dimma cintana jiyâ? Kan molod mencintai Rasulullah, mencintai Rasulullah, mencintai Rasulullah. Lo, lo. Lo, lo, koreksi ghâllu. Panjhennengngan sè menyatakan cinta ka Rasulullah, napa ghun oca' malolo? Ghun oca' malolo, dâteng ka molodhân cinta Rasulullah, dâteng ka molodhân cinta Rasulullah. Coma bilâ ampon èkon-pakon bi' Rasulullah, sampèyan ta' ngalakonè. Bilâ èkon-pakon bi' Kanjeng Nabbhi, kaulâ bân panjhennengngan ta' kasokan. Mangkana ca'èpon dhâbuna ulama, tarètan. Ulama adhâbu, "Hubbun Nabi 'alal insani muftaradun, wa hubbu ahli baitihi dalilun 'ala hubbin Nabi. Man kana muqirran 'ala hubbin Nabi ma'a annahu lam yuhibba ahla baitihi, wa man intasaba ilaihi bal yubghiduhum, fa hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam raddun bila raibin." Mencintai Kanjeng Nabi attas sadhâjâna manossa panèka wajib. Anapun mencintai ahli baitin Nabi, mencintai para habaib, mencintai poto-poto tor dzurriyyana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana' cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalilun ala hubbin Nabi, panèka dhâddhi tandhâ buktè attas kacintaanna dâ' ka Kanjeng Nabi. Cinta Kanjeng Nabi kèng lè-nyalè habaib. Jhâ' lè-calè, parkara la jhâ' ta' cocok lakon, jhâ' toro'. Mala jhâ' ta' cocok lakon, jhâ' toro'. Coma mon ngajhâk sè jhâ' la kadhi ajhâkkaghi para Kanjeng Nabi, napa ta' cocok? Habaib sadhâjâ ngajhâk dâ' ka ponapa sè èajhâkkaghi Kanjeng Nabi. Iyâ, dhân masih ta' noro'. Coma mon nyata-nyata para habaib ngajhâk ka parkara sè lakar di luar batas ajhâghân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyâ, kaulâ bân panjhennengngan neng-enneng, jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ro'-noro'. Menghormati, tetep menghormati. Padâ bân ompamana kaulâ bân sampèyan menyayangin istri. Menyayangin istri, nyayangin istri. È sa'at istri panèka dâlem kabâdâ'ân haid, masa' pas ètondhunga nèka, masa' pas ètondhunga binè haid. Pagghun kita sayangi, walaupun kaulâ bân panjhennengngan tak bisa berbuat apa-apa dengan istri di saat istri itu menstruasi atau haid. Tadâ' bân kakassa. Sè ta' kellar dinah. Torè pondhut kellara. Belajar kaangghuy dhâddhi sè kellar. Dhâddhi ca'èpon dhâbu ka'ènto. Mon orèng ko-ngako lebur ka Kanjeng Nabi, tetapi ternyata ta' hub, ta' lebur ka ahli baiti. ومن كان مقرا على حب النبي مع أنه لم يحب أهل بيته. Sapa-sapana orèng sè ngakonè attas lebur dâ' Kanjeng Nabi, lebur, kaulâ cinta ka Kanjeng Nabi, kaulâ cinta ka Kanjeng Nabi. مع أنه لم يحب أهل بيته, ternyata kaulâ bân sampèyan orèng kasebbhut èkaonèngè bahwa tidak mencintai para ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' mencintai anak cucu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن انتسب إليه, bân orèng-orèng sè èbângsa'aghi, إليه, dâ' ka ahli baiti, sapa ghi? Para ulama, para kèyaè. بل يبغضهم, bâli' bâji' è sè orèng, هم, dâ' ka sè sadhâjâna, فحب النبي, maka dhinèng lebur dâ' ka Nabi sallallahu alaihi wasallam, راد, panèka ètola' nè, tola', بلا ريب, kalabân tadâ' kamang-mangan polè. Adâ', ta' ètarèma. Kecintaannya ta' ètarèma. Dhâddhi, pencinta pendengar Qauliyah 371, hal panèka lahir Kanjeng Nabi satu kenikmatan agung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma wajib kaulâ bân panjhennengngan bersyukur dan menghormati, bersyukur dan menghormati. Ponapa polè sampè' kita kalabân molodhân-molodhân, ya, Pak. Molodhân, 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 di mana ada molodhân, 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 sampè' mangkèn pon la di luar bulan Molod. Tapè ta' penting lah. Kita kaulâ bân panjhennengngan jhâ' napa saos amolod, ngormadhi lahir Kanjeng Nabi, karna agungnga moljâna, karna agungnga bân moljâna nè'mat Allah atas kalahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapan saja. وقت كل حين, kapan saja. ولو أنا عملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب. Kapan bisaos kaulâ bân panjhennengngan tetep selalu wajib menghormati lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن علامة حب النبي أن يتحلى العبد بأخلاقه الكريمة وكان خلقه صلى الله عليه وسلم القرآن. Nèka sè penting. Tandhâ-tandhâna kita mencintai Rasulullah, di antaranya èngghi panèka kaulâ bân panjhennengngan kodhu aperhiasè, adhândhânè. Kodhu adhândhân, berdandan, berhias. Sapa hamba kabulâ Allah, aberhias, adhândhân, بأخلاقه الكريمة, kalabân akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè molja. Ponapa akhlakka Kanjeng Nabi? وكان, bân bâdâ, خلقه صلى الله عليه وسلم, akhlakka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'an, panèka Qur'an. Dhâddhi, kala' ghâmpangnga ghâllu, hasèlla amolodhân pas lebur maca'an Qur'an. Hasèlla amolodhân pas lebur ama'naè Qur'an. Hasèlla amolodhân pas lebur nafsèrè Qur'an. Karna molodhân hasèlla pas lebur napa? Ngamallaghi èssèna Al-Qur'an. Sè ka'dimma Al-Qur'an pegangan kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan, kebenaran kaulâ bân panjhennengngan terletak di dalam Al-Qur'an. Sapa orèng sè atoro' Al-Qur'an, فلا يضل ولا يشقى. Kaodi'na ta' kèra bhâkal sessat, ولا يشقى, tor ta' kèra bhâkal calaka' è sa'at kita meninggalkan dari kehidupan dhunnya panèka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dâteng dâri molod. Mon konjhângan molod dhujân, soro maca Qur'an, ta' toman maca'an Qur'an. Soro apertèngka odi' kalabân ponapa sè lakar kodhu èconto dâri Al-Qur'an. Ta' pernah kaulâ bân panjhennengngan atoro' ka Al-Qur'an. Amolod sè dâ' remma sampèyan. Amolod sè dâ' remma. Sè nèser-nèser sè lakar orèng berkorban. Berkorban bânnya' karna na'zim Kanjeng Nabi, berkorban bânnya' karna ngagungè Kanjeng Nabi. Tetapi pas ta' atoro' ka parèntana Kanjeng Nabi. Sè jhât lècèk pagghun lècèk, sè jhât curang pagghun curang, sè jhât khianat pagghun khianat, sè jhât rocè pagghun rocè, sè pagghun sentimenan, sè asatrowan pagghun asatrowan, ta' ghellem dâ' akor, ta' ghellem dâ' nyapa. Dhâddhi molod nèka èpondhut napana? Èpondhut berkaddhâ. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi mon Kanjeng Nabi berakhlak Al-Qur'an, akhlak Kanjeng Nabi panèka Al-Qur'an. Dhâddhi ajhâr abâ' nèronè nyontonè akhlak Rasulullah. Torè kita manossa sè penno kalabân keterbatasan nèka, awwali kalabân kita belajar menggemari baca Al-Qur'an. Penggemar maca Qur'an. Qur'an ta' èbâca. Teppa' ka molotan neng dâ'-adâ'. Soro maca Qur'an, ta' maca'an Qur'an. Soro maca'an Qur'an, ta' maca'an Qur'an. Sing bâdâ molotan neng dâ'-adâ'. Dus-todus rapa konè'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Pecinta pendengar Qoiliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè, ngghi termasuk maongghuwâ kaulâ bân panjhennengngan para pencinta-pencinta semuanya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nikmat Allah dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan nèka ongghu-ongghu, Ma'. Puh, ya ongghu-ongghu sanget la. Rajâ andi' Pangèran, Ma'. Rajâ andi' Allah, Ma', tèmbhâng bân abâ'. Pas ta' bânnya' kasala'an, pas ta' bânnya' kakalèrowan bâ'-abâ' kaulâ bân panjhennengngan. Pas ta' bânnya' kasala'an, ta' bânnya' kakalèrowan bâ'-abâ' kaulâ bân panjhennengngan nèka. Dhâri ghâmpangnga, dhâri ghâmpangnga nè'matta Allah sè dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan, tatapè dhâri malarat kaulâ bân panjhennengngan nèka asokkor ka Allah. Dhâri malarat asokkor ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Nè'mat bânnya' barokana, sè èsokkorè tèpana. Nè'mat bânnya' barokana, sè èsokkorè tèpana. Teppa' alakowaghina, bhunga dâlem atèna, bhunga dâlem atèna. Nè'mat bânnya' barokana, sè èsokkorè tèpana. Nè'mat bânnya' barokana, sè èsokkorè tèpana. Teppa' alakowaghina, bhunga dâlem atèna, bhunga dâlem atèna. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Jhughân tadâ' rè-marè. Manabi Qauliyah 371, ngajhâk ka sè palèng terpenting nèka. Ya penting kabbhi sih, mon can bâ'-abâ'ân ghi palèng terpenting karena dhâsar apa nèka ampon. Napa? Cari kebenaran, nyarè kabhendherrân. Nyarè kabhendherrân, jhâ' ghun nyarè kapènterran. Nyarè kabhendherrân. He, he, nyarè kabhendherrân. Kebenaran. Jhâ' ghun nyarè kapènterran. Jangan cuma cari pintar, carilah yang benar. Ya, kapènterran angghuy jadi yang benar, sanèka maksud. Ghun pènter sè èsarè. Tetapi dhâddhina ta' bhendher. Apa artèna? Tan-tarètan sadhâjâ, kita sadhâjâ manossa nèka kadhi ponapa sè ta' kodhuwâ bhendher, sè ta' kodhuwâ bhennar, Karena sè nyambi adâ' ka kasala'an, walaupun la kita orang-orang yang pintar, tapi yang mengajak untuk jadi tidak benar, panèka sangat banyak. Sangat banyak. Sangat banyak, sangat, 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 sangat banyak. Mangkana tè-ngatè, sangat, sangat, sangat banyak. Bahkan dhâbuna ulama neng è dâlem kètab, tarètan, "Inna lil basyari awaiqa. Inna lil basyari awaiqa anil ibadah." Ini sabâ' anil ibadah karena kita tojjhuwân neng dâlem odi' è dhunnya nèka kan illa liya'budun. Tadâ' laèn abâ' nojjhuna neng è dâlem odi' nèka ècipta sareng Ghustè Allah kaangghuy ngabdi, kaangghuy abhâktè ka Allah. Tadâ' polè. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Manossa kabbhi panèka ècipta, jin kabbhi panèka ècipta sareng Ghustè Allah, tadâ' laèn hal ciptaanna nèka manabi coma kaangghuy sopajâ jin bi' manossa rowa, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngabdi tor ato'at dâ' ka Allah. Dhâddhi, ca'èpon dhâbuna ulama, dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan sè ta' nyarèya bhendher. Dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan sè ta' nyarèya bhendher. Lebih-lebih kita sudah jadi yang pinter. Dâ' remma kapènterran kaulâ bân panjhennengngan mon ta' nyambi kabhendherran. Dâ' remma kapènterran kaulâ bân panjhennengngan manabi ta' nyambi kabhendherran. Dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan orang-orang yang sudah pintar kalau tidak membawa dirinya untuk jadi yang benar. Wuh, mon kapènterran la akolèt-kolèt. Mon kapènterranna, mon kapènterranna, masya Allah, akolèt-kolèt. Akolèt-kolèt. Pènter illu, pènter illu, pènter illu, akolèt-kolèt. Masya Allah. Tapè pas kebenaran ta' pernah èpangghi neng dâlem kaodi'ân. Kebenaran tidak pernah ditemu dalam kepintaran nèka, masya Allah. Masya Allah, masya Allah. Innalillah, innalillah, innalillah. Mangkana dhâbuna ulama è dâlem kètab. Ulama adhâbu, "Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan sè ta' dhâddhiyâ rèng bhendher? Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan sè ta' kodhuwâ bhendher? Dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan sè ta' kodhuwâ bhennar?" "Li'anna lil basyari awaiqa 'anil ibadah." Polana sè èadhebbhin manossa neng dâlem ibadana nèka ta' rang-korang awaiq, beberapa banyak tantangan. Tantangan nèka lho, tantangan nèka lho, sè nyambiyâ rosakka kaulâ bân sampèyan, sè nyambiyâ kahancuranna kaulâ bân panjhennengngan, sè nyambiyâ ta' bhendherra kaulâ bân panjhennengngan, tantangan-tantangan inilah. Tantangan-tantangan ini. Dhâddhi, mon ta' kaulâ bân panjhennengngan ngadhebbhin dari semua tantangan itu dengan kebenaran, tidak mungkin kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mangghi petunjukna Ghustè Allah. Kan kabbhi nèka ngantos partolonganna Allah, Pak. Kaulâ bân panjhennengngan sè berusaha kalabân macam usaha untuk jadi yang benar, untuk jadi orang yang selalu bersyukur, untuk selalu jadi yang dzikir ka Allah, nèka nunggui pertolongan Allah. Nunggui pertolongan Allah. Ngantos pertolonganna Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi manossa nèka ngadhebbhin ibadana, ngadhebbhin bhâktèna. Manossa nèka ngadhebbhin bhâktèna dâ' ka Ghustè Allah. Panèka bânnya' tantanganna, bânnya' rintanganna, bânnya' tantanganna, bânnya' rintanganna. Bânnya' rintanganna, bânnya' tantanganna. Di antarana tantangan bân rintangan kasebbhut, pertama, min syahwatihi, dâri pangaterrona. Dhu, ya Allah. Bâ'-abâ' bisa jhâu dâri Allah karna pangaterro sè ta' tekka. Abhuktè rèya la, abhuktè rèya la, abhuktè. Kaulâ bân panjhennengngan jhât bânnya' kala ka pangaterro. Lebbi-lebbi bilâ ampon la nyata-nyata terro, Ta' saokor dhâri sè èkaterroè abâ'. Ta' saokor. Makè mènta ka Pangèran nè dhâddhi sala kèya, ma'. Ta' mènta ka Allah sè lebbi ta' sesuai bân kabâdâ'ân nèka lopot kèyan. Lopot jhughân. Ta' mènta dâ' ka Ghustè Allah, ta' mènta dâ' ka Ghustè Allah. Nyo'on dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhendher pon nyo'onna kalabân tadhallul, nyo'onna kalabân istiqanah, maanteng ongghu mèntana, makonsentrasi ongghu mèntana. Tatapè, mon mèntana nèka lebbi dhâri katantowan-katantowan kita maminta, ta' saajengnga abâ' mènta dâ' ka Ghustè Allah sesuai kalabân kabâdâ'ânna abâ', justru panèka dhâddhi sala kèya ka Pangèran. Padahal du'a èpakon, kan? Adu'a kan èpakon, nyo'on kan èpakon. Tapè mon nyo'onna tor mèntana tor adu'ana panèka pon lopot, andi' artè ta' saokor kalabân kabâdâ'ân. Pangèran nè bellas, ma'. Pangèran nèka bellas. Kabellasânna Pangèran ngokor nè'mat sè èparèngaghi Allah. Mon èokor, mon betul-betul Allah aparèng kalabân kabellasânna aberri' nè'mat ka kaulâ bân panjhennengngan, èokor bi' Allah, ma'. Èokor bi' Allah. Dhâremma èokor, èokorraghi kabâdâ'ânna abâ'. Dhâddhi, seddhengnga abâ' narèma nè'mat panèka, jhât è sa'at panèka kamampowan kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' ka Allah. Wong kadhâng abâ' mènta, "Ya Allah, parèngè nè'mat abdhina, ya Allah, parèngè nè'mat abdhina, ya Allah." Dhing la èberri' nè'matta, ghi' ta' èsokkorè, karna laghi' mènta polè ka Pangèran. Lah, di situ sè sala. Mangkana dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin." Allah Ta'ala tidak akan pernah mencintai orang-orang yang melewati batas. Ta' endâ' Allah Ta'ala, ta' kasokan Allah ka orèng-orèng sè melalui batas. Dhân maka apa sè melalui batas? Adu'a, adu'a, adu'a dâ' ka Ghustè Allah kosè lebbi. Ta' ajheng bân kabâdâ'ânna abâ', ta' sesuai bân kabhutowanna abâ'. Otabâ bisa jadi, kaulâ bân panjhennengngan adu'a ka Pangèran, èparèngè bân Pangèran. Adu'a dâ' ka Ghustè Allah, èparèngè sareng Ghustè Allah, èpatekka hajat sareng Ghustè Allah. Ghi' ta' èsokkorè karna nè'mat sè èbâghi Allah, la nyo'on polè, la mènta polè ka Allah. Nèka Allah sanget-sanget ta' suka. Ta' suka Allah sanèka. Allah Ta'ala ta' suka. Bhendher èpèntaè Allah Ta'ala nèka ta' peggel. Coma bisa jadi ta' suka. Allah Ta'ala ta' lebur nè. "Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Innahu la yuhibbul mu'tadin." Allah Ta'ala nèka ta' lebur ka orèng-orèng sè ngalèbâdhi bâtes, sè kalowar dâri okoran. Okoran kamampowan kaulâ bân panjhennengngan adu'a, tor adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adu'a ghi' èparèngè adu'a, èparèngè tekka hajat, alhamdulillah. Nè'mat ghi' ta' èsokkorè, la mènta polè, la nèka la. La nèka. Otabâna mènta sè lebbi sè nèyanè. Mènta sè nèyanè. Ghân ta' sesuai kalabân usahana bhâi, Ma'. Ghân ta' sesuai kalabân usahana. Nèka mènta termasuk nè-bânnè kèya. Bâ'ân lakona napa? Lakona tokang tontong sapè omongan iki. Bâ'ân ghun lakon tokang tontong sapè neng pasar. Lakona tokang tontong sapè neng pasar. Lakona dhâddhi tokang du'um karcis neng pasar. Pas sè nyo'on ka Pangèran, "Ya Allah, patekka'aghi dhâng kaulâ, ya Allah, mellèyaghi motor, tekka'aghi motor, mellè mobil Mercedes," umpamana. Arèya la nè-bânnè, ya, ta' sesuai bân lakon. Nèka termasuk mu'tadin. Termasuk ngalèbâdhi bâtes. Ta' kasokan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala lebur ka orèng sè adu'a, "Innallaha yuhibbul mulihhina fid du'a." Allah Ta'ala lebur ka orèng-orèng sè adu'a, orèng sè dhâr-bhendhâr adu'a, ta' ngalèbâdhi bâtes adu'a, ta' kalowar dhâri batasan-batasan sè ètantowaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè partama, tantangan dâ' ka manossa. Tantangan dâ' ka manossa, mon manossa bisa rosak ibadana, bisa rosak ngabdhina ka Ghustè Allah, bisa èlang pangabdhina dâ' ka Allah, bisa ètinggalaghi, bisa èènthèngngaghi, karna manossa napa nèka napa? èghudhâi kalabân pangaterrona. Rintanganna pangaterrona, tantanganna pangaterrona. Lo ampon ongghu, Ma'. Ampon ongghu. Maghi bâ'na pernah ngarasaè nèka, Ma'? Pernah ngarasaè. Bâktona dzikir, dâteng rassa terro. Apa sè èkaterro ta' tekka. Adhu, adâ' dzikir lè lonyo, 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 lonyo. Lonyo ngaburi'in parao, lonyo, lonyo, lonyo. Wah, tadâ' sakalè. Adhu, ya Allah. Lonyo ngaburi'in parao. Adâ', wah, adâ' sakalè, Ma', adâ' sakalè. Lebbi-lebbi sè èkaterrowè pas jhât bânnè okoranna abâ', Ma'. Sè èkaterrowè jhât bânnè okoranna abâ', jhâreng abâ' nè bâdheng seddhengnga kèya, Ma'. Bhender padâ manossana, Ma'. Kèng ghun coma Allah nyipta'aghi manossa nè ghun comana sè padâ manossa. Bentu'en manossana nè sè padâ. Tapè bâgi'na ka ta' kodhu padâ, Ma'. Sè ngokor bâgiyân kaulâ bân panjhennengngan nè kan Ghustè Allah. Ta' padâ. Dhâddhi mon jhât bânnè ajhâng abâ', jhâ' bâng-tabâng, jhâ' bâng-tabâng. Ta' kèra dâ'emma, ta' kèra dâ'emma. Mon jhâ' lakar bânnè ajhâng abâ', bânnè patot abâ', mala jhâ' bâng-tabâng dâ' kamma, ta' kèra ollè napa. Ta' kèra ollè napa. Buktèn? Yâ, bâdâ kèya sih, tapè kadhâng bâdâna kesuksesan dari apa sè dicari, tidak semua itu sukses diridhoi Allah, belum tentu. Belum tentu. Maka dhâddhi orèng-orèng mangkèn berusaha terro nikmat rajâ dari Allah, tetapi abâ'na durhaka ka Allah, amaksiat ka Allah. Kadhâng bellessa Pangèran ngabâlâ jhâ' ghun coma Pangèran nèka bellas, Ma'. Èpatekka hajhâddhâ, Ma'. Yuhibbuhu ma yuhibbuhu, yu'tihi ma yuhibbuhu, yu'tihi ma yuhibbuhu. Èparèngè bi' Allah. Èpatekka hajhât bi' Allah, èpasukses bi' Allah. Coma èngghi, Ma'. Sè èbâghi Allah nèka bhârâng bânnè bhârâng dhâr-bhendhâr. Sè èbâghi Allah nèka bânnè bhârâng pa'-teppa', Ma'. Bhârâng sesuatu atau nikmat sè akan membawa lebih jauh, lebih jauh, lebih jauh, lebih jauh, lebih jauh, lebih jauh, lebih jauh manossa nèka kabâdâ'ânna bhâkal sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Ya Allah, ro-terro, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Sè orèng sè kellar nahanè pangaterrona nafsona, sè ajâgâ pangaterro-pangaterrona, karna awas kalabân ro-terro, awas kalabân syahwat, awas kalabân pangaterro, pangaterrona nafso, pangaterrona atè, sè ngatè-ngatè kabbhi. Tako' teppa' abâ' ta' kellar. Dhâddhi, dhing la enga'-enga' kadhâng na'-kana', duh. Bânnya' carètana ma' ghi', anu, lèng-malèng, lèng-malèng, dât-ngodât, yâ, Ma'. Lèng-malèng, lèng-malèng, dât-ngodât, nè. Na'-kana' masih sakola nè dhâddhi malèng, Ma'. Iyâ nèka, ampon. Dâ' polè, keterbatasan abâ', terutama jhughân dâri keluarga, sè kodhu odi'in narèmana pabâdâna. Tapè kadhâng-kadhâng karna pangaterro sè ta' nèng tambhâ dâri na'-kana' dât-ngodât mangkèn nèka. Karna sesuai pergaulanna, Pak. Sè agaul, agaul bân ca-kanca sè cè' lakar sepeda motor ghus-bhâghus. Agaul bân kanca sè cè' lakar bâlânjhâna, sangona ka sakolana nèka lakar jâ-rajâ. Sedangkan abâ' keterbatasan dâri keluarga kan cè' lakar bâdâ. Keterbatasan dâri keluarga, jhât abâ' jhât sangona sakonè'. Sepedana jhât sè sambi ka sakola jhât jhubâ'. Agaul bân rèng ghus-bhâghus, ta' tahan, ta' tahan, ta' tahan, akhèrra dâteng rassa pangaterro sè santa'. Nah, itulah. Tanpa kendali iman sè kowat, bisa jadi, Ma', bânnè nyangka'a jhubâ', coma bisa jadi. Bâdâ carètana ri'-bâri'na kaulâ andi' kanca kaèlangan sepeda motor nèka. Ènca'na sè nèngalè sepeda motornya justru yang menaiki sepeda motornya, yang ngambil sepeda motornya, Yang mencuri sepeda motornya nèka juga na'-kana' masih sekolah. Ya, kelasnya masih kelasnya orèng ini masih kelas asakola. Tao enten asakola beneran atau tidak, ta' ngartè. Kadang-kadang jadi, enjâ' iyâ mondhuk. Mondhuk ta' pernah neng pondhuka. Mondhuk ta' pernah neng pondhuka. Aghâbây masalah neng pondhuka. Ghâl-majângghâl ka kiyaèna, ghâl-majângghâl ka ustadz. Lang-macangkolang ka kiyaèna. Cepo' tola molè ka romana dhâddhi malèng. Èro bhâsana. Molè ka romana pas dhâddhi malèng. Duh, ya Allah. Bâbâjângku pangaterrona. Bâbâjângku. Kadhâng-kadhâng, Ma', non kalè non. Kadhâng-kadhâng Allah Ta'ala bilâ ampon la marosak ka kaulâ bân panjhennengngan, lèbât kata-kata syahwat, lèbât kata-kata pangaterrona, Ma'. Justru kadhâng-kadhâng pangaterrona bânnè pangaterrona abâ'. Justru sè dâteng pangaterrona nèka bânnè pangaterrona abâ'. Coma kebetulan semacam abâ' dikuasai, abâ' nèka èkowasanè. Sè kebetulan yang berkuasa terhadap abâ' nèka orang-orang yang zalim. Dan orang-orang yang zalim, orang-orang yang bukan semestina menguasain kaulâ bân panjhennengngan. Ta' semestina nguasain kaulâ bân panjhennengngan. Akadhi apa? Kuasanya karena rasa cinta. Kuasana karena rasa cinta. Cinta kotor, wah, kuasana karena cinta, cinta kotor. Main bercinta, setelah yang dicinta, ampon la. Ta' bisa ètinggal, ta' bisa dâremma. Kuasana orang yang dicinta, apa yang disuka, napa sè èkaterro, napa sè dikeinginin, nèka dilemparkan ka orèng-orèng sè mencintainya. Adâ' kaleppekan orèng sè mencintainya nèka. Mènta napa bhâi, kalabân jhâlân, walaupun kalabân jhâlân napa bhâi, nèka kodhu tekka. Kodhu tekka. Itulah bahaya daripada syahwat nèka, pangaterro nèka. Dhâddhi, tantanganna manossa ghânèka. Tantanganna manossa tadâ' laèn mon pertama syahwatuhu. Dhâddhi, min syahwatihi, pertama dâri syahwat. Dâri pangaterrona. Terro andi' è roma, adâ' padâ bâdâna tatangghâ mangkat ka Malaysia. Sè dâpa' ka Malaysia, alako jhât ollè lako, ollè pèssè, tapè bânnya' ta' abhâjâng. Bânnya' sè ta' abhâjâng, bânnya' ta' abhâjâng Jum'at. Sè la èkowasanè bân orèng zalim, èkowasanè bân orèng-orèng ta' abhâjâng. Abâ' alako ka orèng ta' abhâjâng. Dhâddhi kowasanè orèng ta' abhâjâng. Iyâ malarat ollè nemmo abhâjâng. Malarat nemmo abhâjâng. Napa polè ta' resmi. Napa polè ta' resmi odi' neng naghârâna orèng. Aghasab naghârâ. Aghasab naghârâna orèng. Ta' aghasab jâ ngabân ta' resmi bânnè naghârâna orèng. Kan aghasabnya. Mon neng è Mekka mè' dhân-pendhânan, mon neng è Madinah mè' dhân-pendhânan. Yâ, andi' alasan la. Arapa? Karena kita jadi tamu Allah. Tapè mon lakar cè' naghârâna mangkèn di naghârâna bâdâ pangowasana, Pak. Mangkèn la dhâddhi koca' tamu, ya Allah, nèghâ'ân dâpa'an ka naghârâ nèka, pas langsung dâpa' ka Masjidil Haram, napa? Sè pagghun lèbât daerah-daerah sè laèn, lèbât Jeddah ghâllu. Pokokna lamon ta' resmi neng naghârâna orèng, la aghasab. Aghasab, kabâlâ ka bâlâ-bâlâna sè bâdâ è Malaysia, ro. Telpon, bâ'na aghasab. Neng Malaysia rèya aghasab. Mon ta' resmi, neng dimma bhâi, neng naghârâna orèng aghasab. Neng naghârâna dhibi', sè kennengnganna dhibi'. Neng romana dhibi'. Dhâddhi, hal panèka dhâ' panèka, Ma', karena pangaterro mendesak, pangaterro mendesak. Nèngalè tatangghâ temmo abângon roma jhung bhâghusân, Allah, la ta' nyaman neng-enneng la, Ma', ta' nyaman neng-enneng. Tatangghâ ro kabângon roma mewah, tatangghâ ro bângon roma megah, la ta' nyaman. Tatangghâ temmo andi' mobil, Ma'. Waduh, mobil, masya Allah, Pajero. Mobilla Fortuner. La, Innova. La ta' nyaman èbher la abâ'na, la posang, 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 posang. Masa iyâ? Jhung tatangghâ nga' rowa jhâ' kaodi'na dhâ-padâ bi' abâ'na. Temmo la Fortuneran. Nah. Aro karena gara-gara ka Bali, mangkat ka Bali. Pendhânan mon ka Bali. Ghi' ajhâman naghârâ dhibi'. Ghi' nyama naghârâ dhibi'. Penduduk tao sarat malarat, jhâ' ngangghuy penduduk dhibi'. Kan ini kata kèya. Tapè tinggal kosè ka naghârâna orèng laèn, bâ ra' resmi naghârâna orèng laèn, ka Malaysia, bâ tadâ' permit, tadâ' èsina. Ka Mekka, pas tadâ' aghâmana, ka Saudi, tadâ' aghâmana. Odi' neng naghârâna orèng nèka ma' tanpa bâdâ restu dâri sè andi' naghârâ. Ghâsap, Ma', ghâsap. Ghâsap, ghâsap, ghâsap. Ghâsap, Ma', ghâsap. Ghâsap nèka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Ghâsap. Pas soro berkat rejekkèna, waduh, adâ', Ma'. Adâ'. Adâ'. Apa sakè' teggu rèng kangèyan-kangèyan, rowa? Kaulâ ngèdhing kabhâr dâri kanca-kanca, bânnya' kaulâ alumni bâdâ neng è kangèyan nèka. È kangèyan bânnya' roma, bânnya' roma, orèng bâdâ è Malaysia, roma ta' kennengngèn, justru orèng sè ngennengngèn. Kadhâng-kadhâng kosè tè-matè neng naghârâna orèng. Ta' sempat ngennengngèn romana kana. Iyâ nèka, karna abâ'na usaha. Jhât sukses usahana, coma kodhu atinggal sesuai kalabân pangaterro sè sanget ampon la, napa ghi, mendesak dâ' ka abâ'. Dengan segala macam cara, walaupun abâ' kodhu dhâddhi alako ka orèng ta' abhâjâng, iyâ noro' ta' abhâjâng. Lebbi-lebbi dhing ta' resmi, bâdâ operasian, bâdâ tangkebbhân, bâdâ taftis, nyang mon rèng Mekka nèka, taftis. Buru ka manglaman, Ma', ca' buru ka alas. Romana neng Madhurâ, mewah, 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 mewah. Romana neng Madhurâ, mewah, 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 mewah romana. Kèng orèng tèdung neng alas. Aduh, ya Allah. Nèka gendhengnga orèng nè, Ma', ya. Nèka gendhengnga orèng adâ' iyâ. Gendheng iyâ, mon ta' resmi. Aghâma ta' maghi, naghârâ ta' maghi. Aghâma ta' maghi, naghârâ ta' maghi. Kèng ta' ètemmo, kèng, Ma'. Romana mewah, ta' bu-ambu ngèrèm pèssè, ngèrèm pèssè, ngèrèm pèssè. Kadhâng-kadhâng sè èkèrèmmaghi ollèna otang, kèng, ngèrèm, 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 ngèrèm. Soro ghi roma, wuh, romana mewah, mewah, ganteng-ganteng romana. Megah romana. Megah romana, masya Allah. Kèng ta' èkennengngèn bi' orèngnga. Dimma orèngnga? Orèngnga bâdâ è naghârâna orèng. Tèdung ka apa? Tèdung è alas. Tèdung è alas, oh, ta' tèdung è alas, mon operasian, apa can istilana mon Malaysia? Rasan, ras, ras. Ras namanya mon neng Malaysia ini. Aduh, ya Allah. Torè, kita kaulâ bân panjhennengngan èparèngè nikmat, ongghu asokkor ka Allah. Tarèma napa bâdâna. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan kodhu padhâddhi orèng sè bhendher. Jhâ' ghun nyarè pènter. Jhâ' ghun nyarè pènter. Nyarè sè bhendher. Kabhendherran panèka kaparlo kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan dhâddhina abâ' bisa dhâddhi semma' ka Allah, ètarèma Allah. Ibadana ètarèma Allah, pangabdhiyânna ètarèma Allah, sholatta ètarèma Allah, pasana ètarèma Allah, ibadana ètarèma Allah, hajjina ètarèma Allah, umrana ètarèma Allah. Ibadah-ibadah sè laèn jhughân ètarèma Allah, lakona jujur. Lakon ta' rocè. Pegghânganna abâ'na dâ' ka Al-Qur'an nèka ta' jhâu. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, mon pas kaulâ bân panjhennengngan dâlem kaodi'ân panèka ghun nyarè tekkana apa sè èkaterro, tatapè lèbât jhâlân sè ta' èridhoi Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Nèka sè partama. Kènga'è. Andi' terro jâgâ-jâgâ, andi' terro atè-atè, andi' terro tè-ngatè, andi' terro jâgâ-jâgâ. Jâgâ-jâgâ, jâgâ-jâgâ, jâgâ jârâ', jâgâ jârâ'. Ka pangaterro arè torè jâgâ jârâ'. Ka pangaterro nèka torè jâgâ jârâ'. Jhâ' jâgâ jârâ' bân orèng, jâgâ jârâ' bân pangaterrona abâ'. Panèka sè partama. Sè nomer duwâ', tantana sajâ èpon bâdâ tello', bâdâ beberapa atau ya, banyak tantangan lah, di antaranya ghi min syahwatihi. Polè wa min ghadabihi. Wa min ghadabihi, marah, emosi, pegghel, panèka jhughân akan membawa, membawa napa? Membawa tantangan neng dâlem kaodi'ân nèka. Ngatokar bân binèna bhâi. atokar bân lakèna, atokar bân lakèna, atokar bân binèna. Nemmonè apa sè ta' èkanyaman neng è lakèna, nemmonè apa sè ta' èkanyaman neng è binèna. Kadhâng dâpa' ka bâktona abhâjâng, abhâjâng nè ta' nyaman, Ma'. Engko' ta' nyaman. Sè binè' pas rèng-morèng lako, sè binè' pas rèng-morèng lako. Èngghi. Sè binè' rèng-morèng ambu-ambu sedhi, begitu, begini, begini, begitu, begini, begitu. Akhirnya nyambi ta' nyaman ka dhâdhâna, nyambi pegghel ka dhâdhâna. Teppa'na bâktona abhâjâng, èngghi abhâjâng ta' nyaman. Mesthèna abhâjâng bhuto tennang, abhâjâng bhuto tuma'nina, karena dibutuhkan neng dâlem bhâjâng nèka kekhusyukan, kan, ya? Mon ngandheng la ta' tuma'nina, mon la ngandheng ghun emosi sè bâdâ, pegghel bâdâ, mara bâdâ. Dimma sè nemmo tuma'nina neng dâlem sholat, adâ' car-kalacar makè bhâjâng, Ma'. Car-kalacar. Nah, dhâri keluarga, rè. Laèn ghi' cermet mèkkèrè ana'na sè mellèr, rowa. Adu, du, du. Mèkkèrè ana'na sè ta' toman abhâjâng. Cermet andi' ana', ana'na ta' sholat. Cermet ana'na mon ana'na lebur mènom. Cermet mon ana'na lebur nyabu. Cermet mon ana'na lebur agaul bi' pergaulan-pergaulan sè ta' sehat. Adu, ta' nyaman neng-enneng, Ma', ta' nyaman neng. Marah, marah, pegghel, pegghel, Ma'. Dhâddhi abhâjâng, rè. Mungkin maca takbiratul ihram bân mesthèna kan bhâghus, sih. Orèng maca takbiratul ihram, orèng Allahu Akbar, bacaan takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, kan ini mesthèna. Mon orèng pegghel, Allahu Akbar. Adâ', makè Pangèran èduk soro duki, makè Pangèran. Èkèlo-pèlo. Makè Pangèran èkèlo-pèlo, kè. Makè abhâjâng bi' èsoro sopan, ta' sopan. Asholat soro sopan. Saat takbiratul ihram, soro nondhu'. Dimma sè nondhu'? Adhângnga sarta. Adhângnga maca Allahu Akbar kènè' bâs talebbâs. Allahu Akbar. Mesthèna Allahu Akbar. Allah. Maso'aghi niyat. Maso'aghi niyat neng è saat takbiratul ihram neng dâlem atè. Mon ta' èpalèrè, dimma niyatta sè pas teppa'? Allahu Akbar. Karena pegghel, adhângnga sarta ka attas, Allahu Akbar. Aduh, ya Allah. Arowa la, itulah karena gara emosi. Maka jaga-jaga emosi, jaga-jaga marah. Jaga-jaga marah, jaga-jaga emosi. Ya, emosi kè pegghel karebbhâ dhibi', ta'? Kè pegghel karebbhâ dhibi'. Ya, nga' ana'na cengkal, ana'na nakal, kè ta' pegghel ka bâ'na dhibi', dhusa apa, Ma'? Sè rèng ana'na termasuk anggotana abâ'na. Ana'na anggotana abâ'na. Dhâddhi, mon ana'na mellèr, ana'na cengkal, ta' bâgiyân dhâri anggotana abâ'na sè mellèr apa sè cengkal. Ya, kodhu sadar diri, la. Mangkana didik pateppa' andi' ana', didik pateppa' andi' poto. Jhâ' ghun coma panyarè èlmo, panyarè èlmo umum. Torè pendidikan agama nè sè bâdâ adâ'. La lopot dhâri pendidikan agama sè at-tahalli, at-tahalli, at-tahalli bi akhlaqil karimah can ghellâ'. Kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan adhândhânin abâ', adhândhânin abâ' kalabân akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon tanpa pendidikan agama, lèbât dhâri dimma? Mangkèn rosak-rosak akhlak. Pakala'-pakala'an na'-kana' ngangudhâdhân bânnya' sè rosak, kè nga' nèka. Dhing malem bânnè pernah è langghâr, dhing malem bânnè pernah è masjid, è dimma pernah neng pinggir lorong, apo'-tompo' bi' sepèdân. Apo'-tompo' neng pinggir sepèda, bân sepèdân. Duh, ya Allah. Nèka bânnè pas ongghu-ongghu cè' kana', alu-bulu, alu-bulu, rowa. Duh, ya Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dhârmet salamet na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Tor jhughân dhârmet salamet bâ'-abâ'ân dhâri emosi, dhâri mara. Iyyaka wal ghadab, iyyakum wal ghadab, ya Kanjeng Nabi. Iyyakum wal ghadab, fa innal ghadaba minasy syaitan. Tako' dhibi'in bâ'na kabbhi dâ' ka pegghel, dâ' ka emosi, dâ' ka mara. Fa innal ghadaba minasy syaitan, karena pegghel dhâri sètan. Mon bâdâ rèng pegghel ka sètanan, jhâ' bhârengngè. Mon bâdâ rèng pegghel, ontorè, Pa'. Bâ, mèlo sampèyan. Èkamèlo, ta' kèra ta' èkamèlo. Èkamèlo, èkamèlo, Pa'. Dhâddhi, mon bâdâ rèng pegghel, jauh-jauh dari orang yang sedang marah. Jauhilah orang-orang yang sedang marah. Karena orang yang sedang marah lagi kesetanan. Lagi kesetanan. Jauhi mon bâdâ orèng mara. Dhâddhi mon rajina sampèyan, sampèyan andi' raji dâlem ka bâdân pegghel, ontorin. Jhâ' bân-labân, labân dhâddhi sajân tembo. Ghi sampèyan punya suami seperti itu juga. Sampèyan punya suami dalam keadaan punya problem ini bân masalah. Kadang-kadang kan problem di luar kan, tidak problem bi' keluarga dhibi'. Bâli problemnya panèka dari di luar. Tapè kadang-kadang èghibâ ka roma nèka ma', wah, gerobok, gerobok, jendar. Adâ' makè pending-pending, ngabbher berterbangan, pending-pending berterbangan. Nah. Rowa. Akhirnya, rè-merrè nèka, ma', mon pas sajân èlabân, ma', pas acaca wès saotèn sajân, bo, jân dhâddhi. Ontorin. Ontorin. Arapa teppa'an kasètanan. Teppa'an kasètanan. Iyyaka wal ghadab, fa innal ghadaba minasy syaitan. Tako' bân dâ' ka mara, tako' bân dâ' ka pegghel, polana pegghel, dâri sètan. Nah, sè lebbi bahaya polè teppa'an pegghel abâ' pas aibada'a, ma'. Maso' bâktona solat, to. Abâ' dâlem mara, abâ' dâlem pegghel, adu, rosak, rosak. Rosak, rosak. Abâ' dâlem kabâdâ'ân emosi, dâpa' bâkto solat, tertunda solat, pagghun tertunda. Dhu makè ta' tertunda apa, teppa' pegghel asolat, ret-ngeret makè dâ' ngabujâng. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ret-ngeret, makè dâ' ngabujâng ret-ngeret. Pegghel la. Nah, la ta' bhender makè jâng-bhâjângnga rosak. Ghâ-moghâ dhâddhi manfaat, ghâ-moghâ dhâddhi barokah. Pokol 7 3 mennit atau pokol 7 para' 4 mennit ampon. Ghi' bâdâ polè nèka, ghi'. Tantangan-tantangan di antarana kaangghuy kita orèng-orèng kabulâ Allah. Dhâddhi, mon ta' mateppa' abâ', mon ta' mabhender abâ', berusahalah jauhilah kebodohan. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ta' bisa padâ. Can Al-Qur'an orèng sè lakar ghâdhuwân èlmo, ghâdhuwân pangaonèngan bân ta' ghâdhuwân pangaonèngan, ta' sanget jhâu la. Arapa? Dâ' remma abâ' sè ngadhebbhâna tantangan ghellâ' ro. Ngadhebbhâna pangaterro. Ngadhebbhâna amarah, ngadhebbhâna pegghel. Mon dâlem kabâdâ'ân abâ' ta' andi' kakowadhân pangaonèngan sè teppa', ta' andi' tao ka atoran-atoran aghâma. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Ghâ-moghâ dhâddhi manfaat. Ghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah. Sakèran cokop sakènto dhimèn. Insyaallah lagghu' sambhungnga polè kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudaka wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. La taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatina fi dinina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Selalu apota kacangkolangan dâ' sadhâjâ, terutama kiai, para ulama, nyo'ona sapora, nyo'ona sapora dâ' sadhâjâ jhughân nyo'ona sapora. Pangghi polè lagghuna è bâkto sè jelas bân frekuensi Qauliyah 371 sè padâ. As'adanallahu wa iyyakum bi ta'atihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndak kopin laèn. Laèn, kènè', dâri kènè' pastè parajâ. Maksa, kata maksa. Bendurana wèk-wèkan. Ini aing, aing, laèn, laèn. Ta' kandel ya, aing. Berarti kopina karèna bâri', ya. Ta' kandel aèng ghânèka. Laèn, mon aèng, Fir, laèn, Fir. Anu, ta' kandel, Fir. Kenceng cora'an. Wir, Wir. Encung, mara bhâjâng sobbhu, bânnè awirid, Wir, bhâjâng kopi. Ding sè entar kon bâ'na, wa, bilâ bâri' kan? Adâ' è berita warna bâ'na pas sembelè semman, kon ta' katon tanyè'. Jhâ' ghulâ. Ma' padâ tadâ' sè usul ka kopi, matè ka kabbhi, jhâ' ghulâ. Bâ'na notoaghi, kenapa, Bang? Oh, sè ngaonèng kaulâ kana kota, Pak Raja. Pokokna saya sombangin firman, saya sombangin katoton, ro. Mon ghi' la, Pak, ghi' pas, "Kopi, kopi, kopi," pas sè binè' è dâlem, ghâdhuk, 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 adhu. Anu, kalèrona Joli, bânnè. Ya, Joli. Bâjâl, bâdâ dâlem jâna. Ah, Bâ', Bâ', attèna tong kadhâng, bâjâ attè Joli jâ' mon ghulâ. Enten ghi, sè ngètè ghi, ka Joli. Teko sè tadâ' kopina. Ghi' ta' nyengngar kan, ro, gitu. Orèng. Adâ' kopina jârèya, Wir. Wah, bâdâ kopi. Iki, bâdâ kopi. Èko entar ka Partellon. Ma' bhurân tadâ' ghâbây nyalam, mon ka bulâ ghi' ka sè ngettak-ngettak ka bulâ. Ma' bâdâ rumah tangga tadâ' kopina, yâ, na. Oh, mon ka kaulâ nèka, Pak. Anu, kopi, anu. Ma' bâdâ rumah tangga tadâ' kopina, yâ, na. Yang Firman ta' patè roko', Bang. Roko' Firman nèka kan ta' roko' sè powa-powa ro kan. Roko' sè powa-powa, wa, dhuli bujâ ngènom aèng, ro bèrès, gitu. Lah, Bang. Mungkin. Dhâddhi, orèng soro dhuli bujâ. Nah, berusaha kopi, dhuli bujâ, ngènom aèng, roko'. Roko'na sè dhemmang-dhemmang iki. NR, kan. Cè' mon padâ nabok nèka, mon ta' jabok kopi, Bu. Ampon, dah. Padâ jenengan. Sini, sini, sini dulu, sini dulu. Kaulâ nèka kabhuru du'a kok, yâ. Anu, Pak? Kabhuru ngopi, yâ. Itu, urusi Firman dulu, urusi Firman dulu. Oke, ghulâ sebutan dulu. Fir. Ka'dinto. Bâ'na entar, yâ, ka tokang sablon, yâ. Bân ko' palèsna kèrèm ka WA-na bâ'na. Okor sedheng kèra. Mon ko' sedheng, yâ, lanjhângnga 10 senti, yâ, ko'. Soal lanjhângnga 10 senti, kèng ka attas ka bâbâna sesuaiaghi, pasan. Contona è-WA-aghi ka bâ'na bân ko' nganti. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi kèrèmanan ka'dinto ghâmbhâr. Warnanya, warnanya, pangaterro tapè engko'. Warnanya potè mèra. Dhâddhi, Qauliyah, tulisan Qauliyahnya potè, 1371-nya mèra. Tapè mon bâ' terrang, mon ka potè, mon ka konèng jârèya. Korang, korang, korang terrang ka'dinto. Korang terrang manabi potè cambur. Mèra, Pak. Mèra kabbhi, mèra kabbhi, Pak. Bhunten, biru, ijo kassa'. Lumayan, Ki. Yâ, Qauliyana bâ ijo, Qauliyana bâ ijo, Qauliyana bâ ijo pas mon 7371-nya bâ mèra. Oh, èngghi, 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 saèyan ijo ka'dissa'. Pas tèra'. Yâ, ijo kèng sè nomerra angkana. 371 na kamera. Intinya èkèrèmmaghi mayu. Bâdâ na la, èkèrèmmaghi. Ukurannya 10 senti lanjhângnga. Lanjhângnga 10 senti. Yes. Ya, nomor sesuai nomor, bentuk peletakan huruf dan nomor sesuaikan kalabân bâdâna. Ya. Sesuaikan kalabân bâdâna. Lanjut. Bhâi-ghâbâi kopina ghâllu totong. Mbak, è sablon apa è anu, Pak? È rowa, Bang, è sè timbul lo, Bang. Oh, èngghi. Begitu. Jhâ' pon kaulâ bâdhi kaos panjhennengngan. Èngghi, bâdhi kaos, bâdhi kaos. Èngghi, jas sè konèng ka'dinto. Èghâbây kaos, èghâbây kaos. Oh, èngghi. Sip nèka. Seragam, Mas. Jhâ' ngampong, iku. Sara polè. Sè ta' ghâdhuwân ini, ya. Jiwa langsung seragam, Mas. Wah, lesso ghulâ jâ, Bang, ini. Anu, ta' emmot ghulâ. Korek. Bâjâ'ân ghulâ anu, napa? Bapa' Tolos, sèrè anu ghulâ, na. Sè kemma, jâ. Sè tatangghâna Fir'aun, wah, nèka, bâdâ anyar, bâdâ anyar. Bâ, sè atemmo è studio. Oh, ta' anu ghulâ, ten. Ta' anu ghulâ, ten, jâ, pon. Minjem, Jung, ka Alek, Jung. Èngghi, torè, torè. Assalamualaikum, Pak Alek. Ganti. Napa, Jung? Ta' dâpa' andi', Jung. Napa, Lek? Napa, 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 napa? Lengser, lengser. Sobung, sobung. Assalamualaikum, Pak Alek. Sè kaulâ dâpa' ghi' ganti. Waalaikum. Ta' dâpa', Jung. Gue kontek apa jâ, Jung? Lanjut, Jung. Bah, nèko dhiyâ. Èngghi bârâmpa watt dhiyâ? Ngapèna jâ pèra' ghun bârâmpa nèko, 40 ganti. Bisa ta' dâpa', Lek? Ta' dâpa' ka sè anu, Lek? Sobung, Pak Lengser. Tapi ibu mesti dâpa' ka sa'an ghellâ'. Korek. Dâpa' yâ, Lengser. Masa la sè Alek nèko 40 kabulâ, Ser. Rajâ, wah, maksudnya ta' padâna biyasana, rajâ'ân, wah. Assalamualaikum, Pancung. Ta' dâpa'. Sè ngacapo' sembhur Daipul Bahri, kan, di? Nah, dâpa' ghânèka, pon. Nah, dâpa' ghânèka, Ser. Yang ka bârâmpa ghânèka? Tarèma sanapa nè, mon dâpa', dâpa' es busi, kan, di? Dâpa', Pak Lengser, dâpa', Pak Lengser. Nah, èngghi, kadhi napa bâr-kabhâr, kan, di? Pagi, assalamualaikum. Ya, pagi, waalaikumsalam. Satu putaran. Bâk abit ta' tapangghi Pak Alek, kan, di? Ta' dâpa' polè. Lanjut, Li, Jung, bâdâ malok salam, Jung. Assalamualaikum, Pancung. Èngghi, waalaikumsalam, selamat pagi. Selamat pagi, mandhâr ta' kesulitan, Pancung. Oh, bhunten, bhunten. Kèng anu, Dèn Bagus, nèka napa? Ngedheng nèka dengan dari faktor napa èngghi? Nèka pon ghulâ ngangghuy ampere sè tèngghi, yâ, nèmpon. Ca'èpon Pak Tejo saparèngè elko kowa, ca'èpon. Elko 10.000 mikro kassa' 50 volt neng otoy kowa. Mon switching cè' lakar kènè' elkona saka'dinto. Oh, èngghi, èngghi. Korek. Icom, ngghi, Icom, ngghi. Èngghi, Icom 2000. Oh, èngghi, Icom 2000, èngghi, Pak. Jadi kan burung ngudi kadhâng-kadhâng. Mon tayang yang selisih, yang nèka bisa, nah. Mangkana sè nyaman cètèng abit, kassa' tèng pon abit yodin, buru nyaman. Èngghi, padâna sè, anu, kasih napa, ghi? Coba dâggi' nganèka, arè napa, ghi? Arè napa manabi ka bârâ' nyoba ngangghuy power supply-na sè Pak Ghâdhâng? Coba kassa'. Oh, èngghi, pagghun nyaman ngangghuy power supply aslina kassa'. Pagghun saè, ghâdhi. Oh, èngghi. Bânnè, anu polè napa? Kaulâ kan dâggi' afakta sè Pak Kamandano. Sè Pak Kamandano dâggi' kan afakta jhughân jelas. Pak Kamandano nèka ngobângè RTVC anyarra. Begitu 30 ampere, bisa dicoba jhughân. Anu, power supply. Èngghi, power supply, 30 ampere. 1.155.000. Anyarra ghânèka. RTVC kèng berro' bhâreng. Sapa komandan, no, ya? Kurang periksa. Gembeng sè biyasa-biyasa, kan, Sa'? Komandan, no, ya. Berapa, Pak? Apa komandan, no? Anu, lao'na sèra, Sa'? Vicky, apa sih? Aduh, Faik. Bânnè, anu, bânnè Hermenes. Bhunten, mon Hermenes kan ghâdhuwân, mon, Pak. Dua empat tong. Sè rèn bagus ki napa pesawat? Icom, ya, Bang. Icom. Icom 2000. Rock, rock. Apa, Pak? Rock. Èngghi, Rick. Begitu switching, atau kok ta' kellar, Sa'? Switching sè angghuy. Èngghi. Bisa, kan? Nah, bisa make switching sè bagus, pakong, kecuali Nina Alinco, mon sè dua rowa, mè' pola nyaman rowa. Sè Alinco sè kamma, sè, oh, èngghi. Korek, mon bingung ngènè kadhuwâ kan ngobângana sè trafona sakalè, Pak. Itu bârâna sè Pak Kamandano, Sa'. Nèka sè Pak Kamandano mon kaulâ coba Hiko manawa saè, Sa'. Coba ka Alinco DR135, Sa'. Mellèyaghi bel bhâi, Raden Bagus. Mellèyaghi bel bhâi. Rik cè' anona sè, duh, ta' tao. Mellèyaghi bel. Iyâ, Jong, kècca', Jong, anu, Jong, lanjut ghi, Jong, bân Raden Bagus, Jong. Kaulâ anu ghâllu. Kaulâ napa? Pindahin lancar dulu. Nyarè kopi boleh, Jong. Ampon mangkanoros sampèyan. Èngghi. Nèka mon panas, dhâri panas buru ngellè totta'. Mon pèra' kayang sèyang, bâ' nèng dâpa' corduk nèka, Pak. Waduh, panas. Iyâ, sèrèng kan, Bang, sèrèng ka cangkir kènè. Tadi cangkir kènè, kaulâ nèka cangkir kènè ento lusinan, Bang. Entam, Bang. Oh, sè anu sè dhâri sèng iki. Enten dhâri bellèng. Ta' èyangghuy, jâ'. Engko' ta' èyangghuy, bâdâ mon dulusin. Mon ta' èyangghuy, èngghi èman, Pak. Begitu, bengok ka sadokah, kan, Di'? Mon sabâ' kènè kan nyaman. Sè mau keluar kopi, ghuru, barengan, kopina dicèret. Nah, itu pasti nyilèn dhibi'. Mantap kan, kan, Di'? Èngghi, yâ, kan, ghuru. Èngghi, nga' ghânèka. Bâ'na arapa ma' ta' èdhâr bâ'na dhâng-kadhâng, Pak Rajano? Bâ'na adâ' lèpè'na, yâ, kan, ghuru. Begitu. Oh, iyâ, jâ. Bâ'na rèya, ghuru. Ghitina mellè sè lusinan dâ' panèka keluarga. Èngghi tèngghâl sabâ' saos kan, Di'? Tambah bilâ, Pak? Bilâ sè acara adâ' bârâ'? Untuk hari ini, pagi ini tadâ' ghulâ, pas nanti duhur ada. Nanti malam, nanti malam enggak ada. Sè pas temmo bâi lèntèng rowa, Bang. Sè nyaman bâdâ, Bang. Besok, Bang. Besok ta' bisa. Begitu pagi-pagi sè pas nemmowa ngakon sè Firman rowa, Bang. Endi? Èngghi, èngghi. Èngghi saè. Mon Nabi Sabto, dhân kaulâ pajhât, anu, ponapa, ajhânjhi sareng Kanjeng Rama. Begitu ngemmit ghântèna sè Kanjeng Rama, sa'. Ghântèna apa? Preman. Dâteng ngonyan. Èngghi, jâ, pon. Kèng konektor samangkèn mungkin dâteng, Pak. Konektor cècèr, kan, ta' messen, sa'. Sampè' nol. Begitu, jâ, pon, arasana ka panjhennengngan samangkèn, sa'. Begitu, jâ, pon, sè Pak Ghedhâng. Mon èmit sènga tèmbhâng è bâbâ kassa' Pak Raja, jâ, pon, è studio, bâdâ, kan bâdâ panyeka'an anten, kassa'. Mana, Pak, èmit sèng kanto, Pak. Pak, èmit sèng neng kanto. Kan bâdâ katujuanna polè mangkanto, nyaman. Itu kan ghun dâgâ' ka bâbâ kan biyasa èosong kan ta' engko' cè' lanjhâng. Ghi lanjut, ghi. È dhârât kaulâ, anu, jhâlân bânnya'. Lanjut ghâllu bân Raden Bagus. Paèlang ngèddhâng Raden Bagus kènè' ghâllu. Oh, èngghi, èngghi. Anu, Minggu sèyang toros, èngghi. Èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, siap. Èngghi, atorè, Pak Raja, manabi ghi' bâdâ hèndellana è dhârât. Begitu, atorè, atorè. Onjhung. Èngghi, ka'dinto. Sè dhâbuna Pak Raja kassa' ghi' buru, anu, bel, maksud bel, bel ponapa? Bel, anu, por sablè, por sablè. Bel. Manabi bâdâ jhughân switching sè aslina ori kassa' 1.900.000, kassa' bâdâ jhughân. Asli Jeppangnga ghânèka. Begitu modella para' padâ bân pendorong modella kassa'. Kèng ghi nyamana switching ghi pongo atrafona langsung. Tika mon nyoba arè ghi, arè Sabto, insyaallah arè Sabto, anu, bisa dicoba è compo'na panjhennengngan, por sablè RTVC nèka. Manabi nyoba'a maksodda. Mon adinku kan mè' sè Pak Raja samangkèn 3 juta sanapa nèka. Èngghi, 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 èngghi. Èngghi, Pancung. Tika lanjut dhimèn, lanjut dhimèn. Ghi' nèka bâdâ hèndellân ghâllu. Sakejjhâ', sakejjhâ' marè mellè polè. Èngghi, maksodda mon lè ta' tamburan ka anten, anten sebenarnya ndak ada masalah. Begitu, jadi dari faktor anu, dari faktor power nèka. Jhâ' mon rig nèka kadhâng-kadhâng mon aksesoris nèka mestè othèk-othèk kabellâ, sa. Èngghi, atorè, mau ditunggu sebentar lagi anunya. Korek ditunggu. Pasèra, Pak? Assalamualaikum, Pak. Napa, Pak Jung? Napa, Lek? Ta' anu, Man, ta' ada kerjaan, Man. Arè Juma'at enten, Lek. Begitu arè Juma'at nang-tennang, Lek. Begitu korek. Oh, hari libur. Èngghi Sabto, jhâ' kan ghânèka anu, meeting sè Kanjeng Rama. Kok loppa jhâ' samangkèn ghi' Juma'at, kassa'. Begitu, èkasanggu samangkèn arè Sabto. Jog, jog. Èngghi, ponapa ka'dinto? Terro abhânta-bhânta, Lek, sakejjhâ'. Èngghi, yâ, torè. Alek, Alek. Èngghi. Onèng ka empèyan ghulâ. Oh, èngghi, empèyan. Onèng ghulâ ka empèyan. Oh, èngghi. Empèyan onèng ka ana'na ghulâ? Sèra? Ghi' bhuru nyambhung ri'-bâri'ân. Sè ajhâr Caldi neng è Bâta'al. Pasèra, ghi? Ta' onèng ghulâ. Orèngnga sè nè'-kènè'an. Acarèta ka Cong jhâ' onèng ka empèyan. Empèyan onèng ka ghulâ, ka Cong, jhâ'. Insyaallah, kèng leppa. Ajhâr neng Isrogi kan, ghi? Korek. Jhât segghut bân empèyan apolong, jhân. Fikri. Oh, Fikri. Èngghi, èngghi, onèng, onèng, onèng. Ghâruwa ana'na ghulâ kassa'. Oh, èngghi, ta' onèng, ta' abhâlâ pan bilâ kassa'. Ka'emma ghântheng bân ghulâ, ghi. Kacong carèta, bo. Aro kanca, Cong, yâ, brèkèr, yâ, coba tanya'aghi, yâ. Sè nè'-kènè'an, yâ. Pagghun tao ka engko', yâ. Oke. Segghut, sabbhân Juma'at, ghi, sabbhân, ghi, ngadâ'. Korek, ghi, kassa'. Segghut ghi, rèma ghulâ. Pelan lebur ka Caldi kadhi. Anapa ghi, ghi, rèn? Tako' ka sakola'anna kaloppaèn. Tako' ta' fokus ka sakola'anna. Mangkana dhing bilâ akuliah ka Mekkasân, pas segghut kaonjhângan, segghut ollè pèssè kadhi. Hasèlna. Korek. kampus kassa', bâdâ Banjari. Ghi' pas ngoca', "Pènter, sè kodhu èajhâk ka perumahan, ka onjhângan," jâ. Can ngoca', "Ma' rajâ, Pa', bâri' pèssè, Pa', mon è kottha." Pernah sakalè tampil nèka can lètos 40 nèka. Jhâ' rèng di samping ongkosan grupnya kassa', bâdâ saliman laèn ka di tuan rumah kadhi. Ka semua anggota, ka semua anggota kadhi. Sebentar, sebentar. Korek. Ghi, lanjut, lanjut. Ghânèka bâdâ seputar, ghi, pancung, pancung. Saporana. Mon ghun lebur ka Caldi, ta' napa, ten. Sossa mènga' Alek. Dâ' remma, ghun. Lebur, lebur kanapa? Kèrè. Ih, bârâ polè la. Lebur ka cewek, ta' ghellem kennèng, èburuin, ètabâng sè jhân-jhâu, persis jhâng bhâjângan. Balang. Terus masuk ke buru yang kayak kenapa? Hah? Langkong, Lek, standby, Lek. Masuk boleh. Ta' ghellem. Udah pancung, pancung. Èngghi. Setuju, mèyan. Bângki setuju. Rajâ, ghânèka kaulâ serrèng anu aghi pangajiânna Pa' Rajâ, enga' terros mon nabâng jhâng bhâjângan ghânèka. Oh, jhâng bhâjângan, mon ètabâng sè jhân-jhâu, Pak Cung. Ta' ghellem èkennèng. Biyasana dâ' remma ghi cara ngemmènè jhâng bhâjângan ghânèka. Bâli Alek ghânèka, Pak. Korek. Ghânèka. Begitu. Bârâmma ghânèka, Lek? Nyaman buru kadhujâ, Lek. Neng ghulâ, tao neng ghulâ, ta' ro-noro ghulâ. Orè', bârâmma carana ghi? Itu, ghun andi' mana-mana, Lek. Mon ka cewek kènè, Lek. Habisin, Lek, habisin, Lek. Korek, begitu, Lek. Enten bânnè celleng, Lek. Potè, Lek, endi? Ah, ongghuwân, Pak Cung. Enten ongghuwân. Begitu, korek. Kaulâ andi' ghi, Pak Cung. Tinggal mangkèn bâlâna bi' kaulâ. Angghi, ghânèka. Begitu. Kan bisana mon urusan ghânèka kan bânnya' celleng, Lek. Tapè enten sè kaulâ potè, Lek. Ghânèka dhân bagus kaduwân jhughân, Lek. Ah. Roger, enten ta' dhusa, ten. Jhâ' niyaddhâ bagus, manèser. Oke. Mara catet, Lek, catet, Lek, tandhi, Lek. Catet, catet. Ingsun terro-terro dhibi', mon ta' terro-terro dhibi', mon ta' lebur-lebur dhibi', mon ta' manis-manis dhibi', mon ta' metek-metek dhibi'. Tabâng, Lek. Mon ta' nangis-nangis dhibi' aku. Iyâ, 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 iyâ. Allah. Arè' enten, Lek, serius nèka, Lek. Begitu, Pak Alek, serius, nanti. Oke, serius. Oke, habis. Bânnè bâdâ frekuensi, Lek. Bânnè bâdâ frekuensi. Pas baca, Lek, tuan. Ya kena, ya kena. Iyâ, iyâ, kena, iyâ, kena. Rajâ, enten, mon ghânèka, Lek, karena manèser nèka napa? Ta' dhusa, kan, Lek? Begitu, mon tojjhuna manèser nèka ta' dhusa. Karena memang bhuto ongghuna, sampèyan mau menjalankan ibadah. Bu, ma' ta' abâlâ lambâ' mèyan, Pak Cung. Kaulâ abâlâ ka sampèyan, tako' sampèyan nèka. Tako' pèkkèranna, anu, soalla mon ghânèka kan bânnya' aliran cellengnga, tako' ghânèka, wah. Enten bânnè celleng, bânnè celleng. Potè ghândhi'. Pancong, pancong. Hah? Napa usaha ater, Alek, napa mangkat kadhibi' ka sampèyan ghânèka? Kotep. Wa, Alek kan dia kanca guling. Endi kan, mon ka Alek kènè kaulâ. Mon ètemmo dhârâ ghi' ghâmpang. Begitu. Dhâri sabellunna, dhâri ngabâs, rèk, dhâri ghi' ta' kennal. Ghânèka. Mon pon kennal, bâdâ tambâ'ânna orèng nèka. Mon pon nèka bâdâ jhâlânan, roh. Jhât manti, Jung, mon dhika molè lambâ' ka sekolah. Bângka, jâ, ra. Aja mon ka kètab dinna', he. Ongghuwân parcajâ mulu mon ghâtèka, ongghuwân, ongghuwân. Enten, enten, Lèk. Ongghuwân, Lèk, paparcajâ. Wah, manja. Aduh, ghâtèka. Ah, ganteng. Ampura. Begitu. Enten nèngghu, Lèk. Demikian, biyan kan kaulâ ngoca' bângal malaè polana aroko' biyan, Lèk. Siap, siap, siap. Bajung, bajung. Bajung. Hai. Bajung. Ji. Kan bâdâ mungkin ka cewek kassa'. Sibuk mati ka bajung. Ponapa iki? Biasana èdin kassa' nomer kassa' bânnya' kassa' alat. Korek. Begitu. Ano, rambut Jepang. Mènta ka kaulâ, Pancung, mon ghun urusan nga' ghânèka, Pancung. Ipil. Ngala' biyân nèka pon sabâ' ka cewek nèka pon toko ditabâng, Pancung. Oh, sè atompo'-tompo', rèk. Kisi kotel kassa'. Oh, iyâ. Korek. Ghânèka ano, Pancung. Sè coma ghi' sur mon ta' gatel-gatella dhibi'. Iyâ, korek. Korek, korek. Kella, Jung, kareng bili kerting nakonel, Jung. Iyâ, enten, nèser. Mon orèng nèser. Begitu tako', engghi, kadhâng-kadhâng kan orèng bânnya' sè ta' endhâ' ghânèka-ghânèka, Pak. Roger. Engguy, ta' dina, aslina molè ano, ca'na. Tapè enggi karena ghânèka. Begitu mon pon terpaksa kan ta' masalah lagi, ya. Demikian. Karena ghânèka mon ta' ano, ca'na sè anona nèka. Mon ta' èbhândhâi sè sepeda motor nèka ta' bisa, tan. Pancung. Bâgi kalè kempon bulâ parcajâ. Enten ongghuwân. Parcajâ mon dhi' dhika. Èngghi. Begitu jâ' nèko bulâ janji karè ano ghâbây ana' bulâ. Mè' satu saat ano, bisa ano. Tapè enten ghâdhâ ghânèko. Karena mesti andi' kenangan kèya ka bâ', Bu. Bisa bhânto kanca nèko, ano, napa nyamana, ro? Bisa bhânto kanca nèko kan amal kèya. Assalamualaikum, Pak Cuk. Waalaikumsalam, kèng dhimèn. Nèka bâdâ Pak Aladin rèng loko-lokan. Ponapa, Pak Aladin? Bu, kaulâ molaè ghellâ' pagi WA ta' èbukka'-bukka', Pancung. Masa èngghi? Korek. Èngghi kèng dhimèn. Roger. Mangkèn dhimèn, mangkèn dhimèn. Oh, waduh. Dhika mana jâ Saladin, Jung? Enten mon nèko, nèka mènta maènè bi' Pak Ladin. Ta' bisa, ten. Ta' ghâdhâng bârâmpa kalè ngajhâk kaulâ, Pak Ladin. Torè, Pancung. Ah, manabi sobung kegiatan. Pas mangkat laju, wah. Jhâ' bânnya' carèta jhâ' ngono. Tar ka puncak, wah, bân kaulâ. Noro', ah. Korek. Ah, ghânèka. Dong. Nyaman-nyaman marèn pas. Dong. Oi. Ghâdhâng la. Nyaman, Jung. Èngghi ghâdhâng bârâna ngajhâk ka Pak Aladin, majhâk. Bâdâr pon ghâllu orèng polana jhârâng èkontek, tako' mè' temmo èlang, èna kaulâna. Oke, kènè kobâk sakti Saladin. Masa? Oh. Jhâ' kènè, ah. Di kemam Pak Repan sajâdân yam Pak Relang nèka. Nyarè dokumen ta' kèra temmo. Bu Jamila ghânèka rajâ suara, Pak. Bukan buku, Pak. Kèdin, Din. Pasèra ghânèka, Pancung? Apa? Pasèra ghânèka? Biasa, Vicky. Fikih sè tadâ' jâwâbbhân bân kan dhu macem ghi' dhiyâ. Fikih tonganna moso fikih gigi. Yo. Dengar, Pak Cung. Iya, iya, bisa didengar. Lupa sampai. Sebentar dulu. Ya, siapa nih, Pak? Pak Cung. Pak Cung. Tong Bajil, kan, ya? Oh, Tong Bajil. Iya, Pak Tong Bajil yang ada di mana? Situbondo, ya? Bondowoso, di Bondowoso Timur, kawasan Ijen. Coba, Cung. Anu nèka, anten nèka, capo', anu, capo' angèn tako'an, ta' dâpa' buru pajhâghâ polè, ghâtè. Punten, saè nèka, bâdâna biyasana. Oh, èngghi, èngghi. Sakalangkong atasèpon. Èngghi, Pak Cung. Bârâs, è. Pak Cung, ya, Pak Cung. Ganti. Èngghi, coba anu, nah. Ta' nyoba maso' ka RPU, sampèyan? Nyoba ka RPU sakalè? Lastarè, lastarè anu, pon. Program sè èparèngè nomer sampèyan. Tuh, lastarè. Pak Cung, ya, Pak Cung. Èngghi. Iya, tapi bisa mokka' ghi, mungkin satu putaran, Pak. Bisa mokka' tapi, Pak, anu, Pak Tong Bajil? Èngghi, èngghi, bisa. Itu bisa. Coba bân kaulâ bâri'. Ganti. Oh, èngghi, ya, torè. Ghânèka bâdâ nyoba a-reject jhughân. Gendhing kèng bâgiyân lao' nèka, bâgiyân Dhisa Rombiya. Ya, torè. Pak Tong Bajil. Èngghi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng Aka è Gendhing. Teppa' è dâjâna sampèyan, Peddhâng mungkin ghâtè. Roger, èngghi, èngghi. Bagus modulasi bân sinyal 60 kan. Menunjukkan 60 over. Begitu masnya yang sè bâdâ neng è Gendhing. Operator pasèra neng Gendhing? Korek operator Aka. Aka bâdâ Dhisa Karduluk sè langsung aperbatasan bân tasè'. Abdhina è dâjâna. Ngabâs lokasina panjhennengngan, insyaallah peddhâng. Saka'dinto Pak Tong Bajil ghântè. Mat, Aka, panjhennengngan sanget bhâghus sakalè nyampè' bhâsa-bhâsa tèmor. Èngghi pon bâdâ neng è Kateggiyân, kaulâ bâdâ neng è Kateggiyân jhughân. Itu mon èokor dâri permukaan laut, dân kaulâ ka'dinto lokasina bâdâ 1300 meter ke atas. Ka'dinto, lastarè èokor ghi' ghimè'. Bân ca-kanca dâri bhâsa-bhâsa. Ka'dinto masa Aka kontak perdana. Moghâ-moghâ sèrèng-sèrèng apangghi-pangghi. Walaupun di udara bân harapan bisa apangghi neng è dhârât, ghâtè. Korek, èngghi. Kalangkong jhughân, Mas Tong Bajil. Èngghi manabi sè panjhennengngan ka'dinto saè jhughân, diterima 60. Èngghi lanjut, Pak Cung, mè' bâdâ sè laèn sè acèk-rècèka, kaulâ monitor polè ghântè. Bhântèn sè sakèlan, Ju. Pak Tong Bajil, Kawa Ijèn ghântè. Roger, di Kawa Ijèn. Ya, di Kawa Ijèn di mana nih? Roger, jadi? Kirain sampèyan di Kawa Ijèn. Di mana, Pak Tong Bajil? Ini bersama Vicky di Kota Lenteng ghântè. Mas Vicky di Kota Lenteng. Betul, saya di Kawa Ijèn, di kawasannya. Di utaranya Kawa Ijèn, gitu, di utaranya Peralayan ini. Desa Jirkemas, Kecamatan Cerme, Bondowoso Timur, ghântè. Iya, lama jumpa, lama tak bersua. Biasanya kan seringnya di RPU. Gitu, Pak Tong Bajil. Yang sekarang dipergunakan bagus, Bang. Saya ini pakai anten yang bawah, saya terima di anu 60, cuma pakai satu pipa begitu, Bang, ghântè. Roger. Tapi bagus punya jenengan gitu, nyampe Bondowoso Timur ini diterima 59 goyang ke 60 gitu. Steady di 59. Begitu masnya yang ada di Lenteng sana, mudah-mudahan punya saya ini bisa 60 juga ya ke sana, gitu, Ganti. Alhamdulillah, yang sampean itu saya terima tidak pernah bergoyang-goyang. Kirain tadi sampean Bang Tong Bajil pakai Horizon ya. Soalnya saya lihat di senal itu tidak bergoyang sedikit pun itu. Sehat selalu bersama segenap keluarga. Salam buat konco-konci yang di Kawah Ijen. Saudaraku yang di Jhâbâ, saya di Madhurâ, Ganti. Fajar, ya, alhamdulillah, di sini kabarnya sehat. Dan juga salam terbaik buat Anda ya. Mudah-mudahan juga kabarnya sehat walafiat bersama keluarga yang ada di Lenteng itu. Coba repot lagi ini. Masnya yang ada di Lenteng, kalau tadi saya pakai high, kalau saya sekarang ini pakai low power. Low powernya ini berapa sekarang, Ganti? Low powernya 55, ada sedikit bawa angin itu. 55. Kalau low powernya, soalnya kan saya pakai satu pipa ini, Bang. Saya pakai satu pipa, ketinggiannya satu pipa. Kalau yang low powernya 55, tapi kalau high-nya tidak bergoyang-goyang begitu, 60 diterima katanya Pak Anto, nampes begitu. Nangkè'aghi satengnga pipa. Iya, Mas. Itu atas reportnya. Demikian kalau Anda bagus. Dan sekarang steady. Kok bisa ya? Tadinya gitu goyang-goyang ke 60. Sekarang steady gitu. Steady di 60. Demikian mungkin faktor posisi atau udara mungkin. Ya, demikian lagi angin di sini, Ganti. Iya, terima kasih, Bang. Yang terpenting bisa didengar dan sampean kalau mendengarkan kuliah 137 bisa normal diterima di situ melalui RPO ataupun direct ya. Saya kira walaupun direct, kalau punyanya Bang Raja otomatis diterima sempurna. Karena perangkat yang dipergunakan cukup memuaskan gitu, saudaraku yang di Jawa. Begitu. Ini kayaknya ada teman ini, Bang, barangkali mau di-recheck dan recheck. Ntar saya respon dulu ya. Kayaknya tadi ada. Bang Aladin, ada Bang Aladin? 71 nih, 137 buat nang channel. Hah? 71. 371. Ini ada Bang Jeffrey, Bang. Coba dipanggil. Ini desanya nih, di Balbalan. Fajar, iya. Mana Bang Jeffrey? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Tong Bajil. Selamat pagi. Nah, bersama Jeffrey ganti. Fajar ya, Mas Jeffrey bersama Tong Bajil kembali di Bondowoso Timur. Salam terbaik ya. Mudah-mudahan bisa berjumpa di darat ini. Demikian, sangat penasaran sekali saya sama rekan-rekan yang ada di 3710 ini, 371. Itu Bang Jeffrey. Di mana Bang Jeffrey ganti? Bang Tong Bajil bersama saya, saya di Bâbâlân ini, di Kecamatan Batuan. Saya di daerah, di dataran di lembâna ya, nah, saya anu. Makanya kalau punya saya agak minim ya maklum aja, anten pakai setengah pipa. Begitu ganti. Roger, iya Bang Jeffrey, tapi bagus kan saya nyampe Bondowoso. 60 over itu Bang Jeffrey. Itu dengan audio sangat bagus sekali dan lantang sekali gitu. Sekedar info dari saya itu. Ya, mudah-mudahan itu Bang Jeffrey nerima saya bisa juga begitu bagus ganti. Alhamdulillah, kalau punya Anda ke sini ya pancen, pancen enak. Sinyalnya notop. Tuh. Kalau ke Vicky agak turun ya, kalau ke sini ya dari 60 ke 57. Tuh, kalau tadi pakai high-nya 60 full. Tuh, tapi kalau misalnya ini turun ke 57, tuh enak. Barusan ada yang mau nembusin ke sini, nggak bisa, nggak kuat, ganti. Roger, ya Bang Jeffrey, terima kasih atas infonya. Soalnya bukan kecanggihan dari perangkat ini, Bang Jeffrey. Perangkatnya biasa-biasa saja gitu. Cuman yang mendukung ini faktor posisi. Ada di ketinggian saya, Bang Jeffrey. Roger di Cerme Selatan ini, Bondowoso Timur. Tepatnya ya di kawasan Ijen ya, di sebelah timurnya gunung apa ya? Gunung Raung, Gandhi. Berarti di sebelah timurnya Gunung Raung, berarti di ini ya. Berarti di sebelah timurnya Cirek itu ya? Roger, ya saya di Desa Cirek Emasnya itu, Mas. Bang Jeffrey. Itu di sebelah timurnya saya ini Solor, Desa Solor itu. Itu sudah perbatasan antara Situbondo dengan Bondowoso. Gitu, Bang Jeffrey, ganti. Oh, Anda di Desa Cirek. Nah, ya, iya, Cirek Emas ya. Di situ ada juga teman Mas Budi itu ya. Enak ke sini itu, Bang Fajil, Mas Budi itu. Itu dulu kalau audionya kuwasa itu. Nah, saya nggak tahu sekarang lagi di ke mana itu, Pak Vivi itu. Roger, sekarang sudah vakum, gitu, namanya Budi. Demikian, saya di utaranya, cuman 1 kilo dari sana ke utara, di utaranya Budi. Di sini ada empat breaker ya, namanya Reno, itu pendampingnya Dinda itu. Di baratnya saya ini ada Pak Kampung Juwita dan lagi Mandala. Sayangnya sekarang masih belum diprogram, saya masih belum ke sana gitu. Kalau saya tiap paginya itu sudah rutin di 371 gitu. Bang Jeffrey, ganti. Jadi Anda di utaranya Mas Budi ya. Mas Budi, Mbak Vivi, sekarang pisah. Saya punya teman juga di sana, hampir mau ini di sana. Atau masih nggak tahu, ada kendala. Tuh di namanya Pak Mis itu. Anaknya Pak Mis namanya Maimunah itu. Hampir saya ke sana sudah. Jârèya para' dhâddhiyâ tatangghâna bâ'ân, Bang. Hampir bulan-bulan sè ngadâ' rè. Para' dhâddhiyâ kèng lopot. Mas Bang Wajil. Halo, Mas Jeffrey pernah nyampe ke anu ya, ke desa saya ini, Gati? Masih cuma hampir atau gagal. Itu Mas Bang Wajil, itu ada anak-anaknya Pak Mis itu. Namanya itu, siapa itu? Suliwa itu, adiknya Suliwa. Saya hampir tergila-gila sama dia. Para' dhâddhiyâ tatangghâna bâ'ân jâ, Bang. Kèng kala nyorot. Demikian, kalau ada kesempatan, Iya. Monggo dipersilahkan. Kalau mau ke Jawa, dipersilahkan. Itu pintu terbuka buat Bang Jeffrey. Iya. Demikian. Burung. Jeffrey, di belakang masih ada yang mau bergabung juga. Monggo dikembalikan dulu sama Bapak Nit pengendali. Saya mendahului standby. Ma' burung, Jep. Di mananya Bapak Suliwa itu? Pas di utaranya, cuman 300 meter, Suliwa. Itu namanya sendiri Wawa itu, berarti. Iya. Suliwa itu adiknya rencana sama saya. Adiknya namanya Maimunah itu. Betul, betul. Saya di utaranya ini. Demikian, 300 meter, ndak jauh. Itu Bang Jeffrey, monggo dah. Kalau mau ke sini kapan? Ganti? Mon ca'na burung, jâ. Mon ca'na burung dhâddhi alè'è bârâ'. Sudewa kan ada di selatan, agak di ini. Kalau Pak Mis itu atau anaknya ada di sebelah utara. Di mananya itu? Roger, maksudnya saya masih di utaranya gitu. Kalau Maimunah di selatannya Suliwa, ganti. Bukan di selatannya, bukan di utaranya Suliwa ya, Maimunah ya? Bukan, di selatannya. Di selatannya Suliwa, Maimunah. Roger, kalau saya masih di utaranya Suliwa, ganti. Iya, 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 iya. Iya, paham. Ya, saya mau ke sana itu, rencana itu. Ya, entahlah, kapan-kapan, Bang Tong Wajil, ya. Makasih, Bang Tong Wajil. Saya kembalikan lagi sama Mas Vicky, lanjut, Vic. Kurang, Pak. Mana Bang Yusri? Mau kembali di pangkalan kita ya? Itu saya juga begitu berarti. Ya, Mas Vicky-nya ke mana sudah, Vic? Vicky nama, elang. Hilang sudah, Bang Tong Wajil. Ya itu, saya. Ya itu Maimunah. Itu kerjanya kerja ke Bali itu. Datang pada bulan 8 tuh, kalau nggak salah, Bang Tong Wajil. Roger, saya tidak ke, Maimunah sekarang masih ada di rumah, tidak ke mana-mana. Roger, oh, jadi sampeyan ketemu di anu ya, di aktivitas ya, ganti? Nah, cuma saya dikasih sama Mas Budi nomornya. Cuma itu sudah tahu ke saya, itu tahu lewat video call, lewat foto. Tuh, Maimunah itu. Terus, ya, saya punya hasrat ke sana juga, di sananya mau, itu. Entahlah, si ta', anu, ta' ètemmo bâktona ini, ganti. Oh, iya, iya. Iya, Bang Jufri. Roger, silakan dah. Demikian, mumpung si waktu musim-musim, bukan musim-musim hujan, kalau mau ke Bondowoso, ya dipersilakan nyampe ke Cerme mengambil arah ke selatan gitu. Di baratnya Cerme di situlah masuk gang, masuk Desa Jerekemas lewat Sulengkulon, Bajuran, ya Jerekemas ganti. Iya, itu kan anu ya, lewat ning anu itu. Lewat ning mana itu? Kapongan ya, kalau ya. Patokan anu ya. Lèbât Kapongan, dâ' lao' bisa. Itu lurus, kalau mon lèbât neng Kapongan lurus ke Cerme, ke Pasar Cerme. Mon nyèmpang Situbondo, nah, itu ke selatan Situbondo, Terminal Situbondo ya, menuju Bondowoso, nyampe Widuri, sampèyan itu ngiri ke timur itu, ke Pasar Cerme ganti. Iya, iya. Ya, Sumur Kolak itu ya, lurus ke selatan ya, Sumur Kolak ya. Ah, betul, betul, betul. Itu nyampe selatan di situ ada desa, anu, Widuri. Demikian. Terus ke timur di Widuri itu. Ngiri ganti. Ya, kalau ke ini, ke itu ya, ke Parajegan kalau ke kanan ya. Ah, betul, betul. Betul, di utaranya Parajegan di situ ada Widuri. Demikian. Ya, ke timur di Widuri itu. Ngiri. Sebelum nyampe Pasar Cerme, ada sekitar setengah kilo dari Pasar Cerme ke barat, itu sampèyan nganan kalau dari barat. Itu ada Desa Solengkulon. Di situlah tembusan ke Desa Jerekemas, ganti. Iya, itu. Kèng lorong kèng ta' anu ya, ta' dâpa' itu ka, ta' omong ka daerah Nanda itu, ka utara itu. Bhidhânan itu. Itu ganti. Roger, di sini jalannya masih belum selesai, Bang Jeffrey. Pengaspalan masih belum selesai, tinggal 4 kilo. Sisanya tinggal 4 kilo ya. Ya, hubungan ini terhalang atau terganggu dari, anu, corona ini. Demikian rencananya, bukan rencana, pasti ini. Itu di tahun ini. Nah, 2021 lah. Lanjut oleh bantuan dari Dinas Wisata ini. Di utaranya saya ini kan ada wisata namanya ya Gua Buta kan, di. Iya, banyak di situ. Air terjun apa itu ya. Ya kan Pak Mis jaga wisata nih sana, Mas, ya. Jaga wisata. Kan itu tiap hari dapat gaji, tiap bulan itu. Itu Pak Mis itu. Bapak tiri dari Maimunah itu. Bapak tiri dari ini. Oh, iya. Asalnya dari sini tuh, Pak Mis itu dari Dasok, dari ini, dari Dasok. Oh, yang dimaksud Pak Mis itu, di sini soalnya ada Pak Mis dua itu. Demikian. Kalau Pak Mis itu, ya di utaranya Suliwa, ini selatan saya, di pertigaan ini. Demikian punya anak, ya Maimunah. Demikian sekarang anaknya masih ada di Sempol. Begitu. Oh, iya, iya, iya. Betul ya, Dih? Tahu ya. Berarti, iya, adiknya Suliwa itu kan ibunya Suliwa. Iya. Adiknya Suliwa, kalau Pak Mis sè ta' kalèro Maimunah itu. Ah, iya, betul. Betul. Kalau panggilannya di sini Nana. Panggilannya. Ada di selatan saya. Masih belum punya keluarga dia. Roger kemarin ke sini. Roger tak kirain Mai di selatan Suliwa, Mai juga Maimunah. Panggilannya Mai. Roger, kalau di utaranya Muniknya Pak Mis, Roger, ya di utaranya Suliwa. Roger kebetulan, istrinya Pak Mis itu, ya, ibunya Suliwa, ibu angkatnya, berarti? Iya. Itu, Pak, anu, istrinya itu Pak Mis yang sekarang. Ibu angkatnya dari Nana juga, ibu angkatnya Nana, ya. Kalau dulunya bapaknya namanya Pak siapa? Pak Cipto, ya? Ah, betul, betul. Betul. Itu bapaknya Suliwa itu Pak Cipto. Istrinya Pak Cipto sekarang. Ca'na sè rèng dhiyâ, ya, èadâ'i Pak Mis itu. Èkabin Pak Mis. Ya, Nana itu ngala' ana', ngala' ana' kèya. Itu, ya, ana'na tatangghâna itu. Demikian. Iya, dah, dipersilakan. Kalau sudah anu, kan sudah tahu anunya, orangnya. Mungkin dikirim ya foto-fotonya, kan, Di? Alhamdulillah sudah tahu. Tuh, iya. Ya, masih belum berkeluarga itu. Tuh, ya, kalau adik-adiknya sudah berkeluarga semua. Dianya cuma masih belum berkeluarga, kerjanya kerja ke Bali. Nah, waktu itu orang tuanya sampai nangis-nangis tuh. Itu Pak, anu, Pak, istrinya Pak Mis itu. Sampai ini bilang sama saya, disuruh pulang. Kan itu kan ini sama saya, agak gimana tuh, jadi disuruh pulang, akhirnya pulang dia. Begitu ya, insya Allah lah. Ya, kalau misalnya sempat ke sana, ya ibunya, ibu siapa itu ada di sana juga, ibu Nana itu di utaranya. Kan Nana itu punya ibu tiga. Anggaplah sè anatin itu. Demikian. Iyâ, iyâ. Itu ibu'na dhibi' nyamana Sunarti, itu Sunarti, ana'na Sunarti, nah itu. Bang Jepri. È dimma Bang Jepri itu? Sumenep kota ya, Gandhi? Tuan, saya di Bebelnya itu. Ya, salam kalau misalnya ke sana. Itu, ya pasti tahu. Ini sampai sekarang dia masih nelpon sama saya terus. Oh iya, Batowan, Batowan. Batowan sama ka Gending ya? Apa di Manding apa masuk Gending tadi? Jauh, masih ini, Lenteng itu, anak Lenteng itu. Anak Kecamatan Lenteng, mari Lenteng, Batowan, Mas, itu. Hampir ke kota itu, Mang Tong Bajil. Hampir ke kota. Jadi, saya dianggaplah di kota, bukan di ini, di Batowan kota, anggaplah di pinggiran kota saya. Oh iya, iya. Soalnya saya tiap kemarau itu, tiap bulan rèya tanggal 28 atau 29 itu, sering-sering anu saya, mabâdâ rombongan ka Madhurâ. Tuh, kadhâng-kadhâng ngangghuy ellong tello', ellong duwâ', palèng sakonè'na adu help lah. Itu, ya, siara-siara itu mulai dari Kiai Hamid, Pasuruan, terros ka Madhurâ, pas, nah, Bhângkalan, Patèngghi, Batu Ampar, itu. Iya, Sayyid Yusuf, ka Talango, ka Pasuruan. Demikian ka Panaungan. Sapa tao bisa aghin-pangghin neng è dhârât, ghântè. Amin ya, mudah-mudahan, Tuan, Tuan Haji. Saya sampai kenal itu sama kakaknya, sama Suliwa itu. Tuh, kalau Pak Mis itu kan ajâgâ neng sana, neng wisata, neng wisata. Nggak tahu wisata yang sè kemma'an. Kalau wisata neng sana banyak itu, neng utara Anda itu. Masuk air terjun itu ya. Masuk air terjun itu. Tuh. Makanya saya agak ini, ya, sampai sekarang ini masih. Nananya masih, ya, nggak tahu lah, nunggu saya masih. Rekontek, Jepri. Ya, ada Bang Jepri, bisa aghin-pangghin polè dâggi' ya. Oh, ini, anu ya, tiba-tiba dipanggil anu ya, bâdâ. Satu putaran kok, Fer, Jep. Iya, anu. Anu, mengendalikan dia, anu. Satu putaran kok. Masjid masang les. Iya. Itu, Bang Jepri, mohon maaf tidak melanjutkan pembicaraan ya, bila satu putaran. Biasanya Bang Jepri on di mana? Di sini atau di pangkalan mana, jadi? Kalau saya cari aja di 503, saya di sana biasanya. Saya di 503 kadangkala ngumpul sama teman-teman Kalianget sana. Kadangkala di 415 saya. Itu, tapi ya kalau di sini ya pengajian. Tuh, ya pokoknya kalau misalnya ada Nana, tinggal disuruh telepon aja, itu bisa nge-break juga. Mungkin bisa ini sama saya. Tuh. Masih, nah, dia masih telepon-teleponan sama saya terus ini. Nggak tahu lah. Itu nggak bisa berpisah. Oh, iya, iya, iya. Iya dah, Bang Jufri. Terima kasih. Nah, ada di 503. Iya dah. Nah, saya mengakhiri dulu ya, mendahului. Seputaran kok. Tidak berkenan, karena ada dibutuhkan sudah di masjid ini, lagi benak-benak, anu, lespang, pean. Assalamualaikum. Satu putaran dulu, Bondowoso. Oh, diputar. Alhamdulillah, iya. Berarti yang punya saya ini nyampe. Salam kenal dulu. Mau di tadi saya monitor itu. Dah, satu perannya dari saya, Mister Alex. Sering kok gabung di Elit. Di Lestari juga sering. Saya di Sumenep juga, cuma ke arah barat, Kecamatan Ganding saya. Bersama Mister Alex. Mohon di-report dulu satu putarnya, Roger. Roger, Mister Alex, sampean ada di 57, report finalnya. Demikian, ndak tahu kalau pakai mic-nya ya. Gitu, mudah-mudahan menerima saya tidak kesulitan, Mas Alex ya. Roger, kalau saya bagus mendengar sampean ini. Pada masuk transceiver saya, gitu, dengan bagus sekali audionya. Mas Alex yang ada di Ganding sana, Ganding. Roger, iya, iya. Yang sampean itu 55, 57. Kalau pakai low power, kalau sampean barusan pakai high itu, napas itu 60 itu. Roger, iya. Saya mulai ini, ndak pernah saya ngomong dengan lokal Bondowoso di direct ini, kecuali hari ini, jam ini. Belum pernah saya. Kalau saya, Roger, ya terima kasih atas reportnya. Saya juga banyak itu saudara-saudara di Bondowoso, di Belindungan, di Binakal, kalau di Situbondo, Jatisari. Oke, silakan dilanjut. Terima kasih atas reportnya. Assalamualaikum. Satu putaran sebelum jawab, Mas Alex. Sampean di Gending itu mungkin dekat sama Kiai Abdus Samad itu ya? Iya, iya. Kalau Kiai Abdus Samad ke barat saya itu. Kiai Abdus Samad itu saya ke Hurat, ke Hurat ke selatan. Kalau Kiai Abdus Samad ke barat, ke Hurat. Roger. Oh, iya, iya. Mas Alex, kapan-kapan saya ke sana lagi, ini yang akan datang mau ke Juga sini. Ke Pak Kiai Abdus Samad dan langsung saya sasaran pertama ke Karai gitu. Roger, tempo hari balik di sana sehubungan rekan-rekan yang 40 orang itu, 15 orang sudah kehabisan, anu, cepeknya ya. Gitu, akhirnya ya balik di sana gitu. Tapi yang akan datang, sasaran pertama gitu, maunya ya ke Karai. Gitu, Mas Alex. Nah, dari Tong Bajil, Bondowoso Timur, ganti. Tong Bajil bersama Mister Alex di Sumenep. Ya, ya. Lagi kalau sampean ke Samad, ke Karai, ya mampir di sini. Sebelumnya pokoknya itu. Ke Hurat, lurus ke Samad. Ngiri saya, itu. Ki Hanora itu sering ke sini. Agus, Basuki itu sering sini. Ya, terima kasih atas sinyalnya juga, reportnya. Terima kasih. Mendahului, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya jawab dua kali ya. Itu waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Monggo, Mas Jeffrey, dilanjut ya. Nanti saya bergabung lagi atau besok saya bisa berjumpa lagi di dial yang sama. Ya, Bang Jeffrey, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan untuk Pak Tong Bajil ya. Mudah-mudahan kita bisa berjumpa lagi di frekuensi maupun di darat nantinya. Berarti banyak berarti tatangghâ di sana ya. Itu sè andi' orari itu. Ya, ya, makasih. Silakan. Adâ' sè Pak Alex kala ka sè Tong Bajil, na'. Wah, aslina rajâ. Apa, Be? Aslina kala sampèyan ka kanto, ka Tong Bajil. Cuk, mengakui hik Tong Bajil itu pas sabidhâk. Low power 55, 57. Cuk, saya mau lelek mau ngebu kontak ini tak pernah berkomunikasi Bondowoso. Kecuali di RDU. Tuh, baru hari ini saya, Roger. Iya, anta' ke sini, Tong Bajil. Pokoknya itu nyatanya Bondowoso itu di Cirek itu, anu, Pak Alex. Itu banyak nyatanya itu neng, termasuk Mas Budi itu yang sudah vakum. Kaju ke sini. Ca'na saya mè' lokal itu. Ya pon sè kaulâ mè' lokal. Marèna bânnè. Orèng Bondowoso, duh, rajâ, padâ sè entallaghi kassa'. Oh, Roger, iya, iya. Itu masuk Cerme, Jan. Kecamatan Cerme, Gending ke selatan. Orèng Cerme kan bâdâ sè akacca itu. Kancèlan. breaker itu kèng loppa ini sudah. Operatornya habis ta' semua. Roger. Ya sudah, Bang Jepri. Saya antar ke Pasar Lenteng ini ya. Mellè anu, ètem. Mano' ta' patè sehat saya ya. Saputar, Roger. Oh ya, silakan, Pak Alek. Èngghi ngèrèng kator to, Pak Alek, manabi bâdâ sesuatu, didahulukan dulu kassa'. Kalau kaulâ standby ka'dinto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.